วัสดีค่ะ สวัสดีครับ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ le, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ k'o, laˇ oˬ mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ geh, choˬ paˉ uˉ paˉ oˬ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ la sheˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ le, choˬ paˉ uˉ paˉ oˬ ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ feu a laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve le, sa taˇ teˇ hpaˍ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ teˇ g'aˇ le le. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ aw laˇ teˇ g'aˇ le le le, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ oˬ mehˍ. Laˇ oˬ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ la mehˍ teˇ geh le, choˬ paˉ uˉ paˉ oˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ. Chi teˇ cawˇ maˇ mvuh suhˍ caˇ ve awˬ cawˇ yaˇ le, ngaˬ k'aoˍ kaꞈ maˇ mvuh suhˍ nawꞈ jaˇ le. Teˇ cehˬ cawˬ ve mehˍ le. Gaˬ la peuˬ ve chaw le กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ sheˍ mehˍ le. YouTube hpawˇ lo maˇ k'oˆ le, Facebook hpawˇ lo maˇ k'oˆ le. Teˇ hkui a ciˉ g'a chehˇ piˇ a sheˍ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ law k'o, maˇ hpfuhˆ mawˬ puiˉ leh le, maˇ hpfuhˆ mawˬ puiˉ leh. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ le. Teˇ g'aˇ teˇ maˇ laˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ nyiˇ g'aˇ laˬ ve mehˍ le. Heh tehꞈ laˇ ve, aˬ miˍ aˉ htaˇ heh tehꞈ laˇ ve. Gaˬ la peuˬ ve teˇ g'aˇ le le le, awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ le awˬ bon te leh le a ciˉ hto laˇ mehˍ le, hk'aˬ hk'e ve le awˬ hkawˇ le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve le, hto laˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ hpehꞈ chehˇ ve awˬ cawˇ awˬ yanˇ le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve le, sa taˇ teˇ hpaˍ feu laˇ mehˍ le, choˬ paˉ uˉ paˉ awˬ yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ le, maˇ laˬ laˇ le, mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ maˇ laˬ laˇ le, hto laˇ mehˍ le. Ceˇ maˬ tuˉ k'o mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hawˬ jaˇ le, a k'oˆ k'o hk'e taw tuˉ maˇ hawˬ jaˇ le, hkanˍ g'aˇ lawꞈ e naˉ le. Gaˬ la chehˇ awˬ lawn le, choˬ paˉ uˉ paˉ ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ chi teˇ hkui sehˆ ha g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, Facebook fan page hpawˇ kaˇ daꞈ laˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le, hto laˇ ve kaˇ daꞈ jaˇ k'oˆ leh hto laˇ ve kaꞈ le. Liꞈ maˇ bvuhꞈ puiˉ leh teˇ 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 feu laˇ ve ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ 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 feu laˇ kaꞈ le, laꞈ nawˉ peuˬ ehˉ nyi ma suhˍ ha ehˉ suhˉ ve ehˉ teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ chehˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ laˇ oˬ, maˇ laˬ mawˬ ngaˬ geh awˬ kaꞈ le. Le mvuhˇ yeˬ kaꞈ, maˇ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ kaꞈ na chehˇ ve mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ, kaˇ daꞈ jaˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Oˬ, maˇ mvuhˇ miˬ paˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ oˬ ceˇ mehˍ. Ngaˬ geh awˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ le, kaˇ daꞈ ceˇ le, kaˇ daꞈ kehˬ daꞈ laˇ le. Gaˬ laˇ oˬ mehˍ ceˇ, awˬ viˉ ma na ri hpaw cai le law na chehˇ a ve yoˬ, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ. YouTube hpawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ naˍ ceˇ k'oˆ laˇ mehˍ le, นพดล le. Hoiˍ hkawꞈ mvuhˇ hpawꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh haw jaˇ ceˇ yoˬ laˇ le. Mvuhˇ naˆ aˬ, mvuhˇ naˆ aˬ ceˇ le, kaˇ daꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ naˆ aˬ ceˇ le, kaˇ daꞈ mehˍ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, hto laˇ chehˇ ve le, Facebook fan page haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le. Hk'e k'o YouTube hpawˇ hk'aˬ hk'e ceˇ naˉ saˍ ca hkaˇ bon a. Hk'aˬ hk'e ceˇ naˉ YouTube hpawˇ le, YouTube hpawˇ ได้ยินชัดเจนมากเลยครับ ceˇ le, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. Kaˇ daꞈ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o kaˇ daꞈ k'o kaˇ daꞈ hto laˇ le, maˇ kaˇ k'o e maˇ kaˇ k'oˆ hto laˇ mawˬ, hto laˇ mehˍ le. Maˇ kaˇ k'o awˬ bon te leh k'oˆ laˇ mehˍ le, a teˇ hkui k'oˆ e te mui a leh g'aˇ hteꞈ k'oˆ k'ai shu na paˍ maˇ caweh caweh ve. le. Maˇ kaˇ k'o shu kaꞈ maˇ na gaˇ leh le. Le, viˇ a hehˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ a cehˇ cehˇ laˬ awˬ ceˇ le, kaˇ daꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon g'a le. Laiˉ kaꞈ laiˉ te k'o mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ awˬ lawn le. Mvuhˇ yeˬ hkui ha pa gaˬ ve mehˍ le. Le. Hk'e k'o, laiˉ kaꞈ laiˉ te law k'o mawˇ yawˇ jiˬ yawˇ te leh awˬ hk'e chi teˇ hkui teˇ kaꞈ k'ai law k'o awˬ hk'e hpeuˆ meuˇ shiˍ kaꞈ g'a caˇ awˬ lawn, aˉ hpehˇ kaꞈ g'a caˇ awˬ lawn le. Hk'e k'o, hpaˇ yaˇ hpaˍ hpawˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Saˍ caˬ hkaˇ bon le. Kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ na chehˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ teˇ ca awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ ceˇ. A menˍ le. Bon naꞈ laˇ ve awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o gaˬ la peuˬ k'o le, taˇ luˇ piˇ le, saˍ caˬ hkaˇ bon a, awˬ chawˇ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ a le. Hk'aˬ hk'e g'a te naˉ. Awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le chehˇ piˇ a mehˍ le. Awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ paˆ awˬ hkui chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le htaꞈ chehˇ piˇ laˇ sheˍ le. Aˬ htoꞈ ma te le tehꞈ k'oˆ law k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o awˬ hk'e, hpfuhˆ kaꞈ maˇ mawˬ ve ceˇ, hpfuhˆ kaꞈ maˇ k'awꞈ mawˬ a k'o, teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ g'a nyi a k'o nyi hk'aˇ maˇ suh ve. Hk'e k'o, k'awꞈ nyi kaꞈ maˇ te, teˇ maˬ tiˉ k'awꞈ tawˆ la mawˬ ceˇ, hk'aˬ hk'e te leh na maˇ suh le. Awˬ piˍ teˇ nyi chehˇ law ceˇ le. Nyi hk'e nyi laˬ k'o awˬ piˍ k'awꞈ nyi chehˇ law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui g'a ga chehˇ piˇ a le. Hk'aˬ hk'e le naˍ, teˇ hkui awˬ hkawˇ tawˆ chehˇ mehˍ. Maˇ na piˇ a te le le. สำนักงานจัดหางาน g'a ca caˉ daꞈ e ve le, สำนักงานจัดหางาน กรมแรงงาน le. Shu kanˉ ca laˇ kuiˬ awˬ le. Shu kanˉ ca laˇ kuiˬ awˬ g'a k'ai ve mehˍ. Awˬ hk'aˇ shu k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le, hk'aˬ hk'e g'a te ve le, oˇ kaꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le. Awˬ hk'e le, aˬ mvuhˇ teˇ pawˆ k'awꞈ yaw daꞈ le, teˇ hkui awˬ hkawˇ tawˆ chehˇ leh le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le, choˬ paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ pawˆ teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw le awˬ lawˉ peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ leh haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve le รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ chi ve lehˬ aˬ ma meh ve naˉ, รายการ chi awˬ hk'e yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve nyiˇ pawˆ ma teˇ hk'e te leh nawˬ meh teˇ hkawehˇ tiˉ kaꞈ nyiˇ pawˆ na law. Nawˬ ve nawˬ piˇ ve le. Hk'e k'o nawˬ tawˇ hk'a dehꞈ maˇ hk'awꞈ laˇ leh ngaˬ nawˬ laˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ teˇ รายการ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'aˬ nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด chehˇ ve le naˍ le. Nyiˇ hpawˇ tawˆ la chehˇ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Saˍ maˍ na hk'a bon kaꞈ ngaˬ zuhꞈ ve k'awꞈ law le. Nyiˇ hpawˇ awˬ tcuhˉ cehˇ tawˆ la chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui awˬ lawˉ teˇ hpawˇ law k'o hk'e YouTube hpawˇ lo le Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ ve Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ shaˉ awˬ hkawˇ awˬ hkawˇ awˬ shaˉ le. Leh awˬ hk'e nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o hk'e Facebook leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ Facebook Hi Laˇ huˍ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve, Hi Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ law k'o hk'e ha lehˬ chehˇ-aw laˇ, chehˇ sha chehˇ-aw laˇ k'oˆ ve le. Laꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ leh naꞈ uˉ te ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ nyi awˬ nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ laiˉ hpawˇ law k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, liꞈ ehˉ bvuhꞈ leh hk'e keu a laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Nawˬ hui ve kaꞈ teˇ geh awˬ tcuhˉ cehˇ choˬ paˉ awˬ tawˆ e piˇ shu kaꞈ g'a mawˬ piˇ le. Hk'e k'o le nawˬ hui choˬ paˉ oˇ paˉ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ feu laˇ ve law k'o le ngaˬ huiˉ ma awˬ kaꞈ laiˉ awˬ chehˇ a leh le YouTube leh le sa taˇ choˬ paˉ oˇ paˉ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo ve htaꞈ le hto tcuh piˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la ve kaꞈ yaꞈ nyi awˬ suhˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ-oˬ naˉ saˍ caˬ hkaˇ bon a. Yaꞈ nyi awˬ hk'e suhˉ peuˬ awˇ nyi gaˬ-oˬ law le. Teˇ hkui teˇ kaꞈ suhˉ peuˬ awˇ nyi k'awꞈ gaˬ-oˬ law. Yaꞈ nyi chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ awˇ nyi le. Ha pa suhˉ ngaˇ nyi yoˬ le. Yaꞈ nyi ha pa suhˉ ngaˇ nyi mehˍ le. Ngaˇ ha pa, ngaˇ ha pa kaꞈ k'awꞈ cawˇ law le. Hk'e k'o yaꞈ nyi chaw suh nyi hpehꞈ ve le. Suh nyi, suh nyi maˇ heˆ-oˬ. Yaꞈ nyi awˬ mvuhˇ nyi hpehꞈ ve law le, mvuhˇ nyi le, shawˉ pawˍ law k'o yawˬ nyi law le. Yaꞈ nyi awˬ mvuhˇ nyi hpehꞈ ve le, mvuhˇ nyi k'oˆ ve chi iˉ mvuhˇ nyi htaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Mvuhˇ nyi k'oˆ ve chi iˉ hiˉ iˉ hiˉ k'oˆ ve le. Iˉ mvuhˇ nyi le, yaꞈ nyi le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ 2022 hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ yoˬ le. Hk'e k'o, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ le mvuhˇ hpeuꞈ paˇ awˬ hiˉ naˍ riˍ taˍ leh le k'awˇ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ teˇ geh chehˇ a leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ aˬ htoꞈ ma aˬ htoꞈ ma awˬ lawn yuˬ veu laˇ ve le naˍ saˍ caˬ hkaˇ bon a awˬ lawˉ peu teˇ law aˬ htoꞈ ma le. Awˬ lawˉ peu teˇ haˉ, awˬ lawˉ peu teˇ haˉ k'o, awˬ lawˉ peu teˇ haˉ tawˆ leh yoˬ. ขอโทษ ve le awˬ viˉ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ lawˉ peu teˇ law law k'o hk'e le ngaˬ hui mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hpawˇ ve le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ yawˇ hui kanˉ te taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ laˇ leh nawˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ chehˇ ve mehˍ le. Ngaˬ nyi a dawˇ k'oˆ g'uˇ k'oˆ a leh hto maˍ laˇ chehˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, shu cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui awˬ hk'e awˬ hk'aˇ htaꞈ yehˇ leh awˬ hk'e chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ laˇ leh nawˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suhˍ hpehꞈ k'ai chehˇ ve le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawˉ peu teˇ law le, peuˬ taˉ k'o nyiˇ law teˇ law law k'o le yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve a naˍ naˍ buiˬ lonˉ โควิด 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ saˍ caˬ hkaˇ bon a naˍ โควิด chi kaꞈ ca hpehꞈ tcuh tuˬ maˇ heˆ lawˬ leh g'a k'oˆ ve, a hpehꞈ a k'o maˇ hpehꞈ-o ceˇ k'oˆ leh maˇ heˆ lawˬ mehˍ. Hpehꞈ peuˬ kaꞈ hpehꞈ ve. Hk'e te leh le, k'awꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve chaw ลองโควิด k'oˆ ve le, a teˇ hkui chi hk'aˬ hk'e ve le, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve naˉ le, ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo ca hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, neˇ hui kaꞈ shiˍ ve law k'o, hk'e taw taw maˇ dawˇ maˇ e leh, faˍ g'a tuˬ ve le, hk'aˬ hk'e te leh chehˇ leh awˬ hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ teˇ yanˇ neˇ hui maˇ shiˍ law k'o, a maˇ hpehꞈ ve leh, hpehꞈ ve leh k'oˆ k'o dawˇ maˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw a naˍ โควิด hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ a ma ma k'awꞈ hpehꞈ puiˉ ve le. Dawˇ maˇ jaˇ law k'o, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve a naˍ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ la ve naˉ. Chi ve awˬ lawn kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. K'awꞈ peuˬ aˉ law k'o kaꞈ le mawꞈ k'aw g'uˇ piˍ hpawˇ caˉ daꞈ ve saˍ caˬ hkaˇ bon. Mawꞈ k'aw g'uˇ piˍ le, naˍ maˇ kaꞈ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ ve ceˇ, naˍ maˇ taˆ laˇ ve htaꞈ pa taw le, hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai heˍ le k'oˆ k'o le, naˍ maˇ taˆ laˇ ve htaꞈ pa taw le, chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ awˬ hpfuhˇ taˆ k'ai-oˬ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ taˆ heˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ law le. Hk'e k'o a teˇ hkui chi ve awˬ lawn kaꞈ le k'awꞈ la leh le ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ leh le, awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ geh chehˇ a leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve yoˬ. Hk'e k'o a mvuhˇ peuˬ la hpawˇ law k'o caˉ daꞈ tuˬ ve เบอร์โทรศัพท์ kaꞈ le hk'aˬ kaꞈ neˉ a naˉ saˍ caˬ hkaˇ bon a. เบอร์โทรศัพท์ le a teˇ hkui hk'awꞈ nawˉ hpawˇ ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, naꞈ uˉ te gaˇ ve, tawˇ shaˍ gaˇ ve le, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ g'aꞈ ca gaˇ ve, tawˇ hkawˇ hk'a lehˬ gu te a leh a teˇ hkui awˬ leh meuˇ hpawˇ le โทรศัพท์ cheꞈ ngaˬ nyi oˉ k'oˍ hk'oˆ tawˆ la chehˇ ve le, naˍ baꞈ mehˆ coˇ ve a, a teˇ hkui te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hui na gaˇ ve awˬ ceuˬ a mawˬ awˬ leh meuˇ hpawˇ te laꞈ mehˍ le yaꞈ hk'aˇ. Le hk'e te leh le a teˇ hkui teˇ law k'awꞈ cawˬ sheˍ ve le ประกันสังคม le, มาตรา 33 leh 39 awˬ moˍ awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ ve chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo le, hk'aˬ hk'e le te ga laˇ g'a tuˬ ve, le ga laˬ taˍ ve hk'aˬ hk'e cawˬ ve naˉ le. Hk'e te leh kaꞈ laiˉ g'a na laˇ ve ประกันสังคม มาตรา 40 mehˍ a shaꞈ 66 gaˬ ve te hpehꞈ aw laˇ k'oˆ leh na laˇ ve le. A teˇ hkui chi ve awˬ lawn kaꞈ k'awꞈ la leh le, k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ maˇ g'a k'oˆ nawˬ aˉ ve law k'o kaꞈ nawˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ a laˇ mehˍ laˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ awˬ bon cawˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le nawˬ g'a kaˇ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, nawˬ ve awˬ chawˇ paˆ le, nawˬ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ geh g'a kaˇ g'a mawˬ k'ai tuˬ le, gaˬ la peuˬ ve chaw law k'o le taˇ leuˇ piˇ le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, teˇ g'aˇ teˇ comment le, yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ le. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ hpawˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ hpfuhˇ k'oˍ a naˍ k'oˆ ve le saˍ caˬ hkaˇ bon a. Hpehꞈ a la k'o meuˇ a maˇ na e puiˉ ce k'o a naˍ chi teˇ yanˇ. Awˬ hpfuhˇ k'oˍ a naˍ chi awˬ hk'e g'a maˇ hpehꞈ htaˇ law k'o hk'a lehˬ haꞈ shaˆ. Hpehꞈ a laˇ law k'o teˇ co e hpehꞈ suh la ve le. Naˇ awˬ naˇ awˬ dawˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ la ve naˉ. Hk'e k'o tuꞈ kaꞈ tuꞈ hkanˍ jaˇ ce le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kuiˬ lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ naˆ tsuhˇ teˇ yehˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laiˉ yaꞈ cawˬ awˬ lawn le a teˇ hkui awˬ leh meuˇ hpawˇ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ lawˉ peu teˇ law htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh loꞈ e yoˬ le. Chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaꞈ nyi ha pa suhˉ ngaˇ nyi le, ngaˇ ha pa le yaꞈ nyi chaw ha pa suhˉ ngaˇ nyi ngaˇ ha pa, a lo 2565 hk'awꞈ, Yaꞈ nyi chaw ngaˇ ngaˇ maˇ ve law mehˍ le. Messenger hpawˇ maˇ k'oˆ, Line hpawˇ le naꞈ uˉ te daꞈ k'o, ha lehˬ ve law k'o le, ngaˇ ngaˇ shehˆ mehˆ keu teh ve k'oˆ ma. Htaiˇ hkawˇ law k'o haˇ haˇ k'o, haˇ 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 hpehꞈ ve daˇ le. Ha lehˬ ve g'uiˬ yawˬ ve law k'o le, ka naˉ mehˆ ngaˇ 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 le shehˆ mehˆ hk'e bvuhꞈ daꞈ ve naˉ hk'e k'o, yaꞈ nyi chaw ha lehˬ ve awˬ nyi lehˉ mehˍ le. Ka naˉ mehˆ ngaˇ ngaˇ shehˆ mehˆ cawˬ ve law le. Hk'a shuˍ le, 5 ha pa le, 5 nyi le, ha pa suhˉ 5 nyi hk'e te leh 2565 hk'awꞈ le, le ngaˇ maˇ ve teˇ nyi hpehꞈ ve naˉ le. Laˇ huˍ chaw mawˇ law k'o, zuhꞈ maˆ mawˬ leh ngaˇ mawˬ ve law k'o le hpu g'a gaˇ ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ zuhꞈ maˆ mawˬ leh hpu mawˬ ve law k'o nyi ma g'a zuhˆ laˇ k'oˆ ve law mehˍ le. Chaw le ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˉ lawˉ peu teˇ law htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh loꞈ e shaˍ le. Yaꞈ nyi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi chehˇ ve, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ le yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve hk'a suhˍ, nehˉ hui nyi ve law k'o le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ ca hkaˇ bon, yaꞈ nyi aˉ nyi ve awˬ yanˇ chaw Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw le laˇ tsuhˇ g'uiˬ อ่าวไทย hpawˇ te leh le, laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน hpawˇ chaw mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ law k'oˆ ma. Mvuhˇ yeˬ loꞈ la maˇ ve le. Teˇ kaˬ kaˬ law k'o mvuhˇ haw lonˉ kaꞈ laˬ ve ceˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ, teˇ ha ve aꞈ le 70% hk'e laˬ ve law ceˇ. Maˇ jaˇ ve naˉ le hk'e k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leuˉ jaˇ laˇ k'o le, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve awˬ ceuˬ a ma cawˬ le naˍ shaˍ ca hkaˇ bon a. Laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ tawˆ la ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e le teˇ maˬ mvuhˇ taw mvuhˇ htehˆ le mvuhˇ haw lonˉ la vaˇ shiˍ la te laiˉ ceuˬ laiˉ yaˇ hpehꞈ la ve naˉ hk'e k'o hk'e, a yiˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e, oˇ hk'e ve hpehꞈ la ve teˇ htaˇ ngaˬ hui อุบัติเหตุ le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ ca tawˆ la puiˉ ve, โทรศัพท์ hk'aw mvuhˇ htehˆ keu ve maˇ k'oˆ naˉ hk'e k'o ngaˬ hui mawˬ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve teˇ htaˇ htiˍ daꞈ ve le. Yaꞈ k'aw jaˇ awˬ suhˍ suhˉ loꞈ e ve liˇ jaˇ ve pa taw oˇ hk'e ve teˇ g'uiˬ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a faˍ cawˇ ve yoˬ. Mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ teꞈ ceˇ le hk'e k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leuˉ jaˇ laˇ k'o kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve le. Iˉ kaˆ kaꞈ k'awꞈ htuꞈ k'o hk'e teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui kaˇ g'aꞈ ve chi a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ lo teˇ hpaˍ le. Ngaˬ hui g'aꞈ k'ai chehˇ kuiˬ ve yaꞈ k'aw chi awˬ hk'e ponˬ laˬ htaˇ law k'o mvuhˇ cha hkui hpehꞈ pa taw, hk'awꞈ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo awˬ hk'oꞈ tuˬ ehˉ cawˬ ve, hk'awꞈ kaꞈ lo a ciˉ nehˬ ve chi ngaˬ hui hk'a lehꞈ fuiˍ maˇ g'a leh, hk'a lehꞈ nyi maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui kaˇ g'aꞈ gehˬ jaˇ law k'o oˇ hk'e ve teˇ g'uiˬ iˉ kaˆ biˇ laˇ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui g'aꞈ gehˬ jaˇ law k'o oˇ hk'e ve aˬ mawˬ a laˇ k'o kaˇ chi awˬ poˬ k'ai puiˉ ve mehˍ le. Iˉ kaˆ hui a lehˬ teˇ pawˆ teˇ awˬ hk'oˆ ceh te poˬ leh oˇ paˇ awˬ tawˆ e puiˉ ve naˉ maˇ heˆ kaꞈ k'ai puiˉ ve oˇ hk'e ve. K'o yaꞈ nyi kaꞈ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo cuˇ le รวมโชค hpawˇ k'ai ve yaꞈ k'aw hteˇ pa yaˇ hpawˇ kaꞈ le kaˇ teˇ hkeh hpfuhˆ baˬ e law k'oˆ ma hk'e te hpfuhˆ baˬ naˍ maˇ suh k'ai pun ngaˇ e te te a mawˬ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le hk'e k'o mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te ve naˉ. Hk'e k'o shaˍ ca hkaˇ bon chi teˇ hkui taˇ te laˬ heꞈ k'oˆ piˇ le. Teˇ hkui kaꞈ te laˬ law le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ taˇ te laˬ laˇ sheˍ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le chi teˇ hkui hk'e hk'aoˍ shaˍ taˇ g'awˬ chehˇ heꞈ leh le. Hk'e k'o ngaˬ hui le chi ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ le miˬ paˆ ve miˬ guiˬ yawˆ ce la ve teˇ hpaˍ kaꞈ g'a faˍ ve mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ ve law k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ tcuhˉ caꞈ maˇ cawˬ law le. Tcuhˉ caꞈ ca cawˬ law teˇ kaꞈ teˇ te le aˉ nyi yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ a ciˉ nyi a nyi shaˍ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ haw jaˇ k'oˆ kaꞈ peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ hk'e taw taw maˇ haw mehˍ. Yaꞈ nyi chaw haw jaˇ ve awˬ shaˉ k'oˆ kaꞈ 33 taˍ leh 36 องศา awˬ hk'aw lo ceh gaˬ ve ceˇ tehˆ g'a ve naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ teˇ kaꞈ teˇ te a ciˉ cehˇ cawˬ law Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ tehˆ g'a taˍ ve teˇ ha ve a 10% ceˇ. Maˇ awˬ ve chaw le mvuhˇ awˬ meh hawˉ sawˉ hpawˇ le ceˇ maiˍ leh ceˇ haiˇ ceˇ a loˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ maˇ ve awˬ ti diˇ diˇ yoˬ le. Teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ cawˬ k'oˆ law le teˇ ha ve a 10% ceˇ. Ceˇ haiˇ kaꞈ le, a sheh kaꞈ k'oˆ laˇ mawˬ le hpaˇ yaˇ hpaˍ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ shaˍ ca hkaˇ bon. Hk'aw hk'oˆ mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ le yawˇ hui k'awꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a ve awˬ sawˉ pawˍ yoˬ le ha pa suhˉ hkawꞈ nyi le. Ha pa suhˉ hkawꞈ nyi taˍ leh 11 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ peuˇ k'awꞈ laˬ tuˬ sheˍ ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ te lehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ tehˆ g'a ve kaꞈ le 40% taˍ leh 60% tehˆ g'a taˍ ve ceˇ shaˍ ca hkaˇ bon. Hk'e k'o le mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ tuˬ lawˬ le ha pa suhˉ hkawꞈ nyi taˍ leh 11 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ceˇ le hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ teˇ nyi k'ai naˍ maˇ suh le ceˇ maˬ. Hkawꞈ nyi laˬ naˍ, suhˍ nyi laˬ naˍ, hiˉ nyi laˬ naˍ, 10 nyi laˬ naˍ maˇ suh naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ hkawꞈ nyi taˍ leh 11 nyi awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, a suhˉ teˇ suhˉ law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ k'oˆ leh heh hk'aw ca haˉ ve te ve aˬ, nyi haˉ haˉ ve chaw mvuhˇ haw kaꞈ maˇ meuˆ laˇ le. Shu geh awˬ laˬ ve nawˬ geh maˇ laˬ. Awˬ k'aw laˬ law chaw ngaˬ haˉ hk'aw awˬ k'aw kaꞈ laˬ law le. Heh hk'aw ceh maˇ k'aw laˬ ve le. Maˇ laˬ nawˬ ngaˬ teˇ kuiˬ chi ngaˬ hui k'ai kuiˬ teˇ taw ceh maˇ laˬ law. Mvuhˇ yeˬ kaꞈ maˇ laˬ, haw kaꞈ haw jaˇ te leh yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui k'awꞈ k'awꞈ la teˇ haˉ k'awꞈ laˬ jaˇ law le. Chaw k'o maˇ k'awꞈ laˬ le. Mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ awˬ kuiˬ awˬ kuiˬ te laˬ law k'oˆ ma le. Mvuhˇ naw ma hawˇ hk'a shuˍ ehˍ chehˇ a k'oˆ htawˇ kaꞈ teˇ kaˬ le le hk'a zuhˆ maˇ k'ai lawˬ le mvuhˇ yeˬ kaꞈ le. Oˇ hk'e yoˬ le chaw yaˇ ve nyi ma kaꞈ le teˇ kaˬ le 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 haꞈ maˇ zuhˆ ve naˉ. Oˇ hk'e yoˬ le. Le, hk'e k'o chi kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ le. Hk'e k'o a lo cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ ceuˬ saꞈ ca hk'a bon hku ehˉ teˇ maˬ ca vuiˬ leh te ve chaw, kanˉ te jaˇ leh saꞈ ca hk'a bon chaw teˇ ceuˬ le le kaꞈ leuˇ e ve law k'oˆ ma. A yiˇ uiˍ ve awˬ nyi kaꞈ leuˇ e ve law maˇ heˆ leh a yiˇ maˇ te laˇ naˍ maˇ suhˍ le. Yawˇ ngaˬ huiˉ ma heuˆ daꞈ ve kaꞈ le peuˬ laˇ ve teˇ ha pa peuˬ teˇ nyi naˉ le 30 nyi awˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ huiˉ ma heuˆ daꞈ ve kaꞈ 17 hk'awꞈ biˇ awˬ lawn mehˍ le teˇ hkui teˇ dawˇ kaꞈ le. Yaˇ kaꞈ 16 hk'awꞈ gaˬ e la yoˬ lawˬ le. Hk'e k'o awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ chaw ponˬ k'ai ve vaiˇ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ le a yiˇ maˇ te naˍ maˇ heˆ leh kanˉ te hkeuꞈ jaˇ leh leuˇ e ve naˍ hk'aˬ hk'e naˍ toˉ k'o maˇ suhˍ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ nyi ma hk'aw yawˇ suhˍ tuˬ yoˬ le. A yiˇ hk'aˬ hk'e te k'oˆ leh naˍ ngaˬ kaꞈ na maˇ g'a le. A yiˇ awˬ hk'aˬ hk'e te k'oˆ naˍ ngaˬ teˇ maˇ na g'a tehꞈ tehꞈ leh k'oˆ chehˇ ve. Maˇ na g'a k'o hk'aˇ ca k'awꞈ na la mehˍ laˇ. A yiˇ awˬ hk'aˬ hk'e te a yiˇ hk'a dehꞈ te leh miˇ yaˇ g'a caˇ tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve law le. A yiˇ maˇ te k'oˆ ve awˬ mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ guiˇ toˇ ve oˇ hk'e ve a k'oˆ chehˇ ma. Maˇ heˆ le. A yiˇ k'oˆ ve chaw hawˉ hk'aˆ paˍ leh yaˇ miˇ ma chaw maˇ shu daꞈ lawˬ le chaw yaˇ ve. A leh yaˇ miˇ ma loˍ ve a maˇ ga piˇ leh k'oˆ chehˇ leh na. Oˇ hk'e maˇ heˆ le. Oˇ hk'e teˇ ceuˬ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ chaw ละเอียดอ่อน ve k'oˆ ve le, laiˉ ceuˬ i jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ shawˍ dawˇ nyi puiˉ ve k'oˆ ve naˉ. Le shawˍ dawˇ nyi puiˉ ve htaꞈ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ hawˉ hk'aˆ paˍ chaw uiˍ ve htaꞈ ceh tiˉ dawˇ nyi k'ai ve ceˇ. Laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ i ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law k'o yawˇ hui ceuˇ caˬ maˇ g'a, maˇ g'awˆ dawˇ nyi puiˉ ve le. Chaw hawˉ hk'aˆ paˍ ve awˬ liˇ yoˬ le. Saꞈ caˬ hk'a bon ceh tiˉ hpehꞈ ve maˇ heˆ, hawˉ hk'aˆ paˍ laiˉ g'aˇ chi hk'e cawˬ ve yoˬ ceˇ le. Chaw cuˇ yiˍ cawˬ paˍ naˇ viˉ ca teˇ hpaˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a ve naˉ. Hk'e k'o yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ chaw hawˉ hk'aˆ paˍ aꞈ kehˉ le yuˬ veu laˇ leh yuˬ keu a leh dawˇ maˇ ve dawˇ puiˉ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve ceˇ le. Chaw shu viˉ ca ve mehˍ, ngaˬ viˉ ca ve maˇ heˆ le. Saꞈ caˬ hk'a bon a shawˍ taˆ leh k'oˆ laˇ ve maˇ heˆ le. Shu naˇ viˉ ca viˉ ca g'a taˍ ve naˉ le oˇ hk'e ceˇ le. Ngaˬ hui kaꞈ dawˇ maˇ gaˬ le. Teˇ pawˆ pawehˇ law k'o yaˇ miˇ ma chi awˬ hk'e chi hiˉ neˉ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh awˬ hk'e keu taˍ ve le. Nyi ma hk'aw chaˆ keu teˇ k'o maˇ heˆ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma hk'aw lo keu a leh awˬ hk'e a htoꞈ ma te, a yiˇ uiˍ jaˇ ve, heuˆ daꞈ laˬ ve kaꞈ, laˬ hk'e 10 hk'awꞈ gaˬ ve kaꞈ a yiˇ maˇ te laˇ law le. Maˇ heˆ leh awˬ hk'e ngaˬ paw ve awˬ hk'awꞈ gaˬ kaꞈ a yiˇ maˇ te laˇ law. Oˇ shu aꞈ k'o ca taˍ uiˍ piˇ chehˇ mawˬ, happy birthday ca te piˇ chehˇ mawˬ, oˇ hk'e dawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ chi awˬ hk'e oˇ hk'e ve chi awˬ hk'e teˇ nyi teˇ nyi kaꞈ hk'a geh chehˇ pa taw le ngaˬ hui dawˇ ve teˇ ceuˬ chi hawˉ hk'aˆ paˍ chi awˬ hk'e teꞈ chiˉ maˇ heˆ a, oˇ hk'e dawˇ k'ai ve le. A ma te le k'o ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ ve chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'e miˇ yaˇ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te leh miˇ yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ shu hk'e le hpehꞈ tuˬ oˇ hk'e ve htaꞈ dawˇ nyi k'ai ve naˉ le. Chi pa taw leh hk'e ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ chi awˬ teˇ ceuˬ dawˇ k'ai ve k'o, yaˇ miˇ ma k'o teˇ ceuˬ dawˇ k'ai ve le. Oˇ hk'e ve naˉ le, dawˇ ve awˬ maˇ shu daꞈ ve yoˬ le. Dawˇ hk'aˇ chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hk'a shuˍ ehˍ maˇ cawˬ mehˍ le. Hk'e k'o dawˇ hk'aˇ maˇ hawꞈ daꞈ kuiˬ kaꞈ cawˬ, hawꞈ daꞈ kuiˬ kaꞈ cawˬ le. Chaw yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o le ngaˬ hui hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ le yehˬ k'a k'oˆ ve chaw le g'a yuˇ hkanˍ daꞈ ve yoˬ le. Ha lehˬ htaˇ k'o teˇ geh g'a ha lehˬ ve hk'a shuˍ le, nyi ma luˬ leh mehˆ g'uiˬ tawˆ htaˇ le tuꞈ hkanˍ htaˇ hkeuꞈ htaˇ kaꞈ teˇ geh g'a hkeuꞈ ve yoˬ le. Yehˬ k'a k'oˆ ve le, teˇ geh g'awˬ hkeuꞈ laˬ le g'a caˇ g'a dawˬ laˇ leh le baˬ laˇ leh awˬ miˇ ma k'awꞈ ca k'ai kaꞈ cawˬ, awˬ hpawˇ k'awꞈ ca k'ai kaꞈ cawˬ pehˇ jaˇ law le. Chi ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui hk'a lehˬ yeunˇ hkanˍ ve nyi ma maˇ cawˬ puiˉ leh awˬ hk'e ngaˬ hui a shu yawˇ ve nyi ma a loˍ, a shu yawˇ ve dawˇ hk'aˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ law k'o, ngaˬ hui teˇ geh yehˬ k'a taˍ laˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ hu uiˍ leh awˬ hk'e kanˉ teˇ hpaˍ te caˇ k'ai awˬ kaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o ngaˬ hui yehˬ k'a g'a k'awꞈ hpaˆ daꞈ ve naˉ. Htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, oˇ ve chi awˬ hk'e a shu yawˇ ve nyi ma a loˍ a shu yawˇ taˇ pehˬ-oˬ le. Leuˉ leh kaꞈ hk'e k'o hk'e, teˇ pawˆ pawˆ law k'o hk'e, maˇ na g'a daꞈ ve le. Ngaˬ k'oˆ ve a sheh teˇ hkui yaˇ miˇ ma k'o hk'e dawˇ ve chaw, teˇ ceuˬ le le kaꞈ yawˇ k'o a yiˇ maˇ te laˇ oˇ hk'e dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hawˉ hk'aˇ paˍ awˬ hk'e, oˇ hk'e teˇ caꞈ cehˬ te ngaˬ hui maˇ dawˇ gaˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ma chi dawˇ ve pa taw leh awˬ hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ teˇ pawˆ pawˆ law k'o hk'e, a yiˇ hk'a leh yuˬ leh shaˍ tiꞈ hk'a leh te leh awˬ hk'e yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ ve naˉ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ pawˆ teˇ ceuˬ ceuˬ leh awˬ hk'e ngaˬ hui leh nyi ma maˇ sha kuiˬ cawˬ law k'o hk'e oˇ ve chi awˬ hk'e nyi ma gawˬ laˇ htaˇ naꞈ oˇ hk'a leh te daꞈ leh, hpiˉ kuiˬ yaꞈ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh awˬ hk'e le, venˇbaˆ maˇ taˍ daꞈ naˉ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh hk'aˬ hk'e te leh g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e te leh caˉ leh a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ nyi cawˇ law le. Hk'e k'o, leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'e yehˬ k'a chi awˬ hk'e ngaˬ hui peuˬ laˬ htaˇ, hk'a geh maˇ heuˆ daꞈ htaˇ oˇ hk'e ve daꞈ ve awˬ lawn tiˉ dawˇ nyi k'ai le. Teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui leh awˬ hk'e yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ hawˍ daꞈ laˇ teˇ htaˇ, oˇ htaˇ law k'o, chaw yaˇ miˇ htaˇ law k'o, chi hpaˇ meh le, chi ma meh yaꞈ jaˇ oˇ hk'e te nyi mawˬ ve naˉ. Awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma kaꞈ yaꞈ caꞈ dawˇ cawˇ caꞈ heuˆ gaˇ jaˇ oˇ hk'e dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui chehˇ mvuh leh awˬ hk'e teˇ tuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ ca te hpiˇ a law k'o, po htoˇ chi ma ngaˬ chaꞈ naˍ ngaˬ nyi bawˬ maˇ nyi gaˇ oˇ hk'e te dawˇ a laˇ k'o, nyi ma suhˍ uˉ nawˬ nehˆ hk'aw dawˇ a laˇ leh, nyi ma hk'aw dawˇ k'ai a laˇ k'o lehˬ le, oˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ yehˬ k'a maˇ hawˍ daꞈ la hpawˇ k'ai chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve le, tcuh leh ha tehꞈ k'oˆ ve hk'a leh nyi nyi le awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ nyi le le hk'a geh chehˇ a ve, awˬ kaꞈ caˇ k'o ha tehꞈ maˇ cawˬ k'o hehˆ dawˬ maˇ gaˬ le. Tcuh maˇ cawˬ law k'o, awˬ caˇ keu a ve kaꞈ ve geuꞈ tcuhꞈ maˇ g'a naˉ. Ha tehꞈ leh tcuh chi kanˉ hk'a geh g'a te ve k'o, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kanˉ hk'a geh te chehˇ a ve kaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ g'a geuꞈ daꞈ laˇ k'o, suhˍ kaꞈ pehˇ k'ai ve le. Chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Suhˍ kaꞈ pehˇ te leh hk'e beuꞈ jaˇ k'oˆ leh hk'e tcuh dawˆ hteh maˇ hpehꞈ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a cawˬ piˇ ve meh le. Hk'e k'o chi kaꞈ le, yehˬ k'a htaꞈ caˇ daꞈ ve awˬ lawn kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve naˉ. Caˇ leh ngaˬ hui a naˍ hko ve teˇ chi k'awˇ hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ loꞈ e shaˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi le ha pa suhˉ ngaˇ nyi le, ngaˇ ha pa awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ hko ve tehˆ g'a taˍ ve le caˇ laˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi sheˍ le. Sa taˇ g'awˬ htaˇ k'o hk'a dehꞈ nyi a leh g'awˬ le. Maˇ heˆ ngaˬ oˇ ve Laˇ huˍ yaˇ oˇ ve suhˍ k'awꞈ chehˇ piˇ a te leh, ngaˬ ve Facebook meh teˇ taw neˇ tiˉ te te gaˆ k'ai gaˆ laˬ leh k'awꞈ g'a le. Ok le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui kanˉ te taˍ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ laˇ leh teˇ geh k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai sheˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e le Covid awˬ suhˉ tehˆ g'a ve chi, caˇ laˇ chaw kaꞈ yawˇ hui keu a laˇ ve naˉ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo chi 9730 g'aˇ cawˬ law meh le. 9730 g'aˇ nyi a law k'o hk'e a ciˉ daꞈ la hpawˇ chehˇ a ve a shu a le. Hk'e k'o awˬ hk'e chi ve awˬ hk'aw lo chi awˬ baˬ miˬ loꞈ la ve kaꞈ awˇ g'aˇ ceh cawˬ law ceˇ mehˍ le. 9730 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ baˬ miˬ loꞈ la ve chi awˇ g'aˇ ceh cawˬ ve ceˇ, awˇ g'aˇ ceh. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve hpehꞈ ve naˉ chi awˬ hk'e. Hk'e k'o awˬ hk'e chi hk'awꞈ hpawˇ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve a shuˍ law k'o hk'e, nyiˇ laˬ le, 277,379 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi a ciˉ k'awꞈ daꞈ la ve k'awꞈ nyi nyi law k'o le, chaw suh ve kaꞈ 54 g'aˇ ceh tiˉ cawˬ law mehˍ le. Chi ve awˬ hk'e chaw kaˬ lo ve caˇ laˇ htaꞈ hpaꞈ k'oˆ chehˇ mehˍ le, 54 g'aˇ. Hk'e k'o chi hk'awꞈ hpawˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chaw Covid hpehꞈ leh awˬ hk'e suh ve chi awˬ hk'e 7216 g'aˇ gaˬ law le, 7216 g'aˇ. Chi lehˬ le hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ hpehꞈ ve le. Chi teˇ hkui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, a naˍ Covid pehˉ daꞈ ve kaꞈ caˇ laˇ 10000 g'aˇ ve awˬ hawˉ chehˇ laˬ ve le, laiˉ nyi gaˬ awˬ le hk'e te leh, a naˍ Covid hpehꞈ leh chaw suh ve le, caˇ laˇ 100 g'aˇ ve a le yaꞈ la ve kaꞈ laiˉ nyi gaˬ awˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ daꞈ la hpawˇ chehˇ awˬ k'o naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve lehˬ le, a naˍ Covid chi ve htaꞈ le, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo ve a naˍ tehꞈ k'oˆ leh le shawˍ k'ai g'a tuˬ maˇ k'ai g'a tuˬ ve chaw le, kuˇ hteˇ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ taˍ lawˇ nyi tuˬ yoˬ ceˇ. Kuˇ hteˇ awˬ te a nyi leh le, hpehꞈ ve law k'o naˉ le, yuˬ daꞈ g'aˇ law k'o naˉ le, COVID chi ve htaꞈ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, a naˬ COVID chi ve htaꞈ lehˬ le, โรคประจำถิ่น k'oˆ leh le, taˍ teh leh shawˍ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ a ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ awˉ lawˉ pui chi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ ceuˬ peuˬ lonˉ kuˇ htiꞈ hpawˇ awˉ lawˉ law a nyi shaˍ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le, a naˬ htaꞈ kaꞈ faˍ k'ai leh ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ le, mawꞈ k'aw g'uˇ piˍ hpawˇ naˉ le g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, jeˬ g'a shehˍ tuˬ le, jeˬ cha k'o jeˬ g'a shehˍ tuˬ naˉ le, le chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpehꞈ k'ai g'a leh le chehˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon le chi teˇ hkui le a naˬ COVID htaꞈ faˍ taˍ ve maˇ taˇ kaˇ peuˬ laˇ htaˇ le hehnˇ jaˇ ve naˉ, tehꞈ ve nyiˇ a ve hehnˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ yuˬ yawˇ la chehˇ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ le. Hk'e te leh maˇ maw maw law k'o พรกฉุกเฉิน teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ yawˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ saiˍ hk'awˇ tcuh dawˬ ve kaꞈ saiˍ k'aw hkuiˇ teˇ chi naˇ liꞈ hk'a gaˬ gaˬ a hk'awꞈ piˇ-oˬ ve yoˬ le. Oˇ ve teˇ k'awꞈ ngaˬ hui awˬ pon teˇ k'awꞈ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ le, chehˇ beuꞈ teˇ ceuˬ a. Yaꞈ hk'aˇ taˇ kaˍ hpawˇ mawˇ hawˇ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ le chehˇ maˇ g'a ve le yoˬ leh maˇ hpaw piˇ k'o le awˬ lawn k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ saiˍ hpaw ve le. Hk'e k'o le chi teˇ hpaˍ law k'o, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hpaw ca k'o kanˉ te paˍ kanˉ maˇ g'a te. Mvuhˇ hpeuꞈ kanˉ te caˇ ve maˇ cawˬ le. Mvuhˇ hpeuꞈ kanˉ te caˇ ve le teˇ hpaˍ law k'o hk'e chaw yaˇ chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ hpaˍ law k'o taˇ vaˇ kanˉ te caˇ ve, teˇ hpaˍ k'o taˇ hkuiˇ kanˉ te caˇ ve oˇ hk'e cawˬ le. Ngaˬ g'a taˇ hkuiˇ kanˉ te caˇ jaw leh shaˍ le. Hk'e k'o hk'e mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ ve saiˍ hpaw leh mawˇ hawˇ ve, tzuhˬ hawˇ, awˬ hawˇ, caˇ tuˬ hawˇ ve chi teˇ moˍ chi awˬ hk'e, hoˆ a laˇ k'o yawˇ awˬ pon chi awˬ hk'e laiˉ hk'awꞈ gaˬ ve le maˇ g'a hawˇ caˇ ve chi htaꞈ pa taw leh laiˉ kaꞈ laiˉ te law k'o awˬ hk'e saiˍ kaꞈ g'a hoˆ baˬ ve laiˉ kaꞈ gaˬ ve yoˬ mehˍ le. G'a kuiˬ maˇ cawˬ k'o g'a hpfuhˇ te tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve le. G'a kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw yawˇ cawˬ ve kaꞈ caˇ peuˬ dawˬ peuˬ le. Hk'e k'o kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ hpfuhˇ k'o g'a piˇ cawˇ ve law. Hk'e k'o leh meuˇ gaˬ k'o piˇ tuˬ maˇ cawˬ laˇ k'o hk'e, yawˇ ve saiˍ yawˇ mawˇ kaꞈ g'a, yawˇ hk'aw yawˇ kaꞈ g'a hoˆ baˬ ve le. Hk'e k'o kaꞈ nyi ve htaꞈ maˇ k'awꞈ k'ai heꞈ htaˇ le shaˍ ca hkaˇ bon a, ceˇ haiˉ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo caˇ laˇ a naˬ COVID le yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e maˇ cawˬ ve le ngaˬ hui teˇ geh nyi shaˍ le. Awˬ lawˉ peu ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo laˬ haˍ le, yaꞈ puiˉ awˬ ceˇ maˬ laˬ haˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ca vaꞈ ceˇ maˬ hk'aˬ hk'e law le le yaꞈ nyi le. Eˬ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi awˬ hk'e chaw naˬ awˬ suhˉ tehꞈ g'a ve chi awˬ hk'e 121 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Ceˇ maˬ le chi awˬ hk'e RT-PCR hpawˇ tehꞈ g'a taˍ ve naˉ nyi le chi awˬ hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ lo tehꞈ g'a taˍ ve teˇ moˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh a, COVID le COVID hpehꞈ leh awˬ hk'e ATK tehꞈ g'a teˇ moˍ chi awˬ hk'e 2595 g'aˇ cawˬ law mehˍ. Ceˇ maˬ ve a k'awꞈ nyi nyi teˇ htaˇ le, ceˇ maˬ ve a k'awꞈ nyi nyi law k'o awˬ hk'e caˇ laˇ chi awˬ hk'e maˇ yawˇ sheˍ law mehˍ le viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e a shehˍ teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬ ve a hk'a peu-eˬ ve a k'awꞈ nyi laˇ leh awˬ hk'e ngaˬ hui taˇ ca taˍ pehˆ le. Hk'e k'o awˬ hk'e a yiˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a lehˬ nyi a shaˉ leh awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le hk'e k'o hk'a lehˬ faˍ k'ai tuˬ loˍ ve law le. Hk'e k'o chaw suh ve kaꞈ yaꞈ nyi shehˆ g'aˇ cawˬ law mehˍ le. Chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui ceˇ maˬ chi awˬ hk'e yaꞈ nyi ve k'oˆ laˇ kaꞈ 14 nyi ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e yaꞈ nyi teˇ nyi ve ceh tiˉ maˇ heˆ a, 14 nyi ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ve a chaw naˬ awˬ suhˉ naˆ tsuhˇ yehˬ lo tehꞈ g'a ve 121 g'aˇ ceˇ. Hk'e k'o ATK tehꞈ g'a k'o 2595 g'aˇ. Teˇ nyi ve a laˬ hk'e chi hk'e maˇ cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ. Hk'e te leh awˬ hk'e chaw suh ve kaꞈ shehˆ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e le hk'e k'o chi teˇ hkui taˇ te loˍ laˇ sheˍ mehˍ le viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve g'a na k'ai peuˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh le ceˇ haiˉ hpawˇ k'awꞈ k'ai shaˍ le. Laiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo kaꞈ le a naˬ COVID pehˇ daꞈ ve chi teˇ hpaˍ caˇ laˇ tuˉ k'o yawˇ la-oˬ ve le, yawˇ la-oˬ maˇ-oˬ ve mehˍ le. Peuˬ laˇ htaˇ k'o teˇ nyi awˇ ngaˇ hinˉ g'aˇ gaˬ ve le ceˇ maˬ kaꞈ le. Hk'e k'o ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ le k'awꞈ nyi nyi shaˍ le yaꞈ nyi a naˬ COVID tehꞈ g'a ve hk'aˬ hk'e le naˍ le. Le ceˇ haiˉ lo ve chi ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ le, caˇ laˇ ciˉ yawˇ la law mehˍ le. PCR hpawˇ tehꞈ g'a ve chi hkawꞈ g'aˇ ceh cawˬ law le. RT-PCR tehꞈ g'a hk'e te leh ATK tehꞈ ve 873 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. Hk'e k'o ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo chi chaw suh ve caˇ laˇ maˇ cawˬ law le. Nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ le. Hk'e te leh ngaˬ hui ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo le ATK tehꞈ g'a ve hk'aw kaˬ lo k'awꞈ k'oˆ ve nyi law k'o teˇ kaˬ le le cawˬ zuhˆ ve law mehˍ le. Teˇ kaˬ le le hk'a peu-eˬ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ shu aꞈ kehˉ cawˬ maˇ jaˇ ve chi awˬ hk'e a hpuiˇ mehˍ saiˉ, a hpuiˇ mui a le. A hpuiˇ mui awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e 217 g'aˇ cawˬ ve law le. Hk'a peu-eˬ k'oˆ laˇ k'o, 18 a hpuiˇ ve awˬ hk'aw lo le teˇ kaˬ le le kaꞈ zuhˆ ve yoˬ le cawˬ peuˬ a ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le caˇ laˇ teˇ hpaˍ nyi nyi k'o le, a ciˉ yawˇ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ daꞈ ve hpawˇ naˉ le, daꞈ la chehˇ-oˬ k'oˆ ve le chi teˇ hkui a naˬ COVID pehˇ ve kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ la hpawˇ chehˇ-oˬ ve naˉ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, daꞈ la-oˬ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o shaꞈ ca hk'a bon le ngaˬ hui aˬ ma te a naˍ โควิด maˇ g'a hpehꞈ tuˬ a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ faˍ cawˇ ve le k'oˆ k'o le, ngaˬ hui a naˍ โควิด Omicron le chi teˇ hkui ve awˬ pfuhˇ ma chaw Omicron yoˬ le. Hk'e k'o chi ve chaw naˬ ve maˇ naˬ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le, taˇ hpehꞈ tcuh ceˇ, maˇ pehˉ tcuh g'a ve law k'o daꞈ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma te leh awˬ hk'e maˇ hpehꞈ tcuh cawˇ ve le naˍ, awˉ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ. Teˇ yanˇ le laiˉ g'aˇ dawˇ ve aˬ, a chi teˇ hkui chaw hpehꞈ maˇ jaˇ-oˬ, nehˇ k'o nehˇ piˇ dawˇ leh, caˬ nehˇ tcuh ve le, nehˇ ca k'o awˬ g'aˇ cawˬ k'o a naˍ โควิด maˇ hpehꞈ-oˬ, oˇ hk'e dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pfuhˇ ma chaw laiˉ ceuˬ cawˬ ve ceˇ, Omicron awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ. Hk'e k'o le, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ hpehꞈ puiˉ ve naˉ le. Hk'e k'o nyiˇ yanˇ teˇ yanˇ Omicron chaw le naˬ ve maˇ hehnˇ, maˇ naˬ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ le, maw la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, neˇ hui awˬ to awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ sha ve le, laiˉ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la ve, oˇ ve htaꞈ lehˬ le long โควิด k'oˆ ve ceˇ. G'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui laˇ awˬ hkawˇ k'o ngaˬ k'oˆ law k'o โควิด hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, maw chaweh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ca hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, maˇ chehˇ sha ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve naˉ le. Peuˬ aˉ leh shehˆ yanˇ teˇ yanˇ law k'o le, taˇ luˬ ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le naˆ tsuhˇ vaˇ si juˆ ve maˇ heˆ ceˇ le. Laiˉ laˬ g'aˇ maˇ juˆ sheˍ le, teˇ g'uiˬ maˇ juˆ heꞈ ve kaꞈ cawˬ maˇ ve ceˇ. Teˇ g'uiˬ kaꞈ maˇ juˆ sheˍ ve, chaw oˇ teˇ moˍ kaꞈ yawˇ hui aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, chaw oˇ teˇ moˍ kaꞈ ca geh la k'o, ca naˉ leh suh la tehꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Le peuˬ aˉ leh awˇ yanˇ teˇ yanˇ law k'o kaꞈ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ Omicron k'oˆ ve โควิด chaw le, pehˉ daꞈ ve vaiˇ jaˇ ceˇ. Vaiˇ jaˇ leh naˬ maˇ jaˇ laˇ k'o naˆ tsuhˇ yehˬ mawˇ kaꞈ yuˬ daꞈ maˇ g'a ve naˉ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e chaw naˬ maˇ jaˇ laˇ k'o naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ kaꞈ haꞈ maˇ g'a. Chi teˇ hkui hk'e le tiˉ law k'o, maˇ oˬ ve chi awˬ hk'e a naˍ tehˆ g'a awˬ kaꞈ a shu yawˇ aˉ hk'aw chehˇ leh awˬ hk'e nyi haꞈ shaˉ k'ai ve le. Nyi haꞈ shaˉ k'ai leh awˬ hk'e chehˇ a leh nawˬ to nawˬ hk'e te nyi haꞈ shaˉ k'ai ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, ca naˬ jaˇ laˇ k'o k'oˆ chehˇ ve le. Naˬ jaˇ laˇ k'o, naˬ jaˇ laˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e nawˬ kaꞈ hpehꞈ ngaˬ kaꞈ hpehꞈ leh awˬ hk'e naˬ jaˇ naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ g'aˇ zuhꞈ a laˇ k'o awˬ hk'e maˇ hpehꞈ la k'oˆ chehˇ ve law le. Maˇ g'a la k'o mawˇ kaꞈ yuˬ daꞈ maˇ g'a la k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o shaꞈ ca hk'a bon le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, yaˇ ehˉ ngaˇ hk'awꞈ hawˇ ve teˇ moˍ law k'o kaꞈ naˆ tsuhˇ vaˇ si lehˬ maˇ g'a juˆ heꞈ ve yoˬ. Aˬ ma te le k'o yawˇ hui awˬ pon vaˇ si maˇ cawˬ heꞈ le, juˆ maˇ hpehꞈ, a shaꞈ i jaˇ ve htaꞈ pa taw hkiˉ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˇ hk'awꞈ taˍ leh awˬ hk'oˆ law k'o chi teˇ hkui le, g'a juˆ k'ai chehˇ-oˬ le vaˇ si le. Hk'e k'o ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw yaˇ ehˉ duˬ ehˉ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ le hk'a dehꞈ na taꞈ mehˍ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ โควิด hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ cawˬ ve law ceˇ. ภาวะมิตรซี k'oˆ ve ceˇ. Le chi ve chaw aˬ ma k'oˆ ve le k'oˆ k'o le, neˇ hui awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ hk'ui awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ aꞈ sheˍ ve ceˇ k'oˆ ma. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ve awˬ to awˬ hk'aw lo le cawˬ ve awˬ hk'ui awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ tawˇ pa haˉ law k'o, mehˆ suhˍ naˍ hk'awˇ mawꞈ k'aw teˇ ceuˬ le le k'oˆ chehˇ mehˍ le awˬ to hk'a peu-eˬ ve hk'e k'o hk'e, ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw chi teˇ hkui hpehꞈ tawˆ la ve ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ law k'o hk'e, ngaˬ hui ha tehꞈ ca hpehꞈ la ve, ha tehꞈ hpehꞈ tawˆ la ve hk'aˬ hk'e le k'o ha tehꞈ lawˆ ve, a naˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la ve g'a mawˬ ve le. Hk'e k'o nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o, awˬ suhˉ tawˆ ve, laꞈ tawˇ pehˇ hk'aw tawˆ ve maˇ k'oˆ, hk'awꞈ nawˉ suh tzuhˆ ve, chi ngaˬ ngaˬ kaꞈ hpehꞈ chehˇ mehˍ le hk'awꞈ nawˉ suh tzuhˆ laˇ ve hk'e k'o hk'e, mehˆ suhˍ nyiˇ k'ai ve, nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ mehˆ suhˍ nyiˇ k'ai puiˉ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, hkui sheh laꞈ sheh kaꞈ hpoꞈ ve, chi ve chi awˬ hk'e k'oˆ laˇ ve teˇ htaˇ, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ kaꞈ chi hk'e k'ai laˇ ve k'oˆ ve nawˬ na laˇ chehˇ ve le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, mvuhˇ shawˉ zuhꞈ tu la k'o meh laꞈ sheh chi hk'e te k'o meh kiˇ k'ai k'oˆ ma. Hk'e te leh chi awˬ tcuhˉ awˬ ma naˍ ve le. Awˬ tcuhˉ awˬ ma naˍ ve hkui tcuhˉ k'u maˇ k'oˆ, oˇ tcuhˉ caˉ daꞈ kuiˬ teˇ kaˬ le le oˇ ve naˍ ve hk'e cawˬ puiˉ ve law le. Hk'e k'o awˬ hk'e, a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ve chaw โควิด hpehꞈ aˉ ve chaw chi hk'e ca hpehꞈ tawˆ la puiˉ law k'o hk'e ngaˬ hui kaꞈ shiˍ tuˬ ve naˉ nyi le. Chi ve awˬ hk'e, chi ve long โควิด maˇ heˆ k'o law hk'e maˇ k'oˆ naˉ, มิตรซี k'oˆ ceˇ mehˍ le. ภาวะมิตรซี yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ le ภาวะมิตรซี k'oˆ ve ceˇ. Yaˇ ehˉ maˇ oˬ ve, yaˇ ehˉ hpehꞈ ve yaꞈ hk'aˇ chaw mawˇ kaꞈ hpehꞈ law ngaˬ kaꞈ hpehꞈ laˇ ve le. Taˍ paw la htaˇ taˍ leh le a shaꞈ 21 hk'awꞈ hawˇ ve yaˇ nehˬ hk'a gaˬ hpehꞈ puiˉ ve ceˇ. Leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ โควิด hpehꞈ aˉ leh le มิตรซี chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve naˉ, hk'e te leh naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ g'aˇ k'awꞈ zuhꞈ loꞈ la ve kaꞈ maˇ ceˇ. Le, hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ leh โควิด hpehꞈ jaw ve law k'o le awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi ceˇ mehˍ le. Maˇ oˬ ve วิตามินซี teˇ hpaˍ le awˬ tcuh วิตามินซี cawˬ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ taw piˇ ceˇ yaˇ le. Le awˬ lawn k'o yawˇ hui awˬ to awˬ g'aˇ chaw oˇ a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ ve yehˇ maˇ oˬ ve naˉ. Hk'e k'o g'a k'awꞈ htehˍ tuˬ loˍ ve le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ naˍ jaˇ ve law k'o kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ คลินิก law โควิด k'oˆ ve cawˬ ve mehˍ le. Dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve maˇ k'oˆ naˍ ve hk'aˬ hk'e g'a te haꞈ shaˉ tuˬ ve hkehˇ la tuˬ ve le. Chi teˇ hkui teh tuˬ yoˬ ceˇ, คลินิก law โควิด k'oˆ ve teh tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o โควิด hpehꞈ ve chaw maˇ jaˇ oˬ. Hk'e te leh hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la ve laiˉ ceuˬ le. Naˍ ve k'awꞈ tawˆ la maˇ ve law ceˇ le. Hk'e k'o chi yoˬ le. โควิด chaw maˇ hpehꞈ g'a ve law k'o daꞈ jaˇ k'oˆ ve lehˬ chaw kaꞈ la ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o hpehꞈ leh haꞈ shaˉ leh na e leh peu eˬ ve maˇ heˆ law le. Teˇ hpaˍ dawˇ ve awˬ hk'e, ngaˬ kaꞈ shu kaꞈ hpehꞈ leh ngaˬ kaꞈ hpehꞈ yaꞈ piˇ maˇ heˆ law oˇ hk'e dawˇ ve. Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ oˇ hk'e k'oˆ laˇ mawˬ le. Chi teˇ hkui hk'e chi ma a yiˉ te tuˬ maˇ loˍ law, yawˇ hk'aw yawˇ teˇ nyi nyi hpehꞈ k'o na e ve law k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ hk'e sa taˇ awˬ suhˉ teˇ maˬ k'awꞈ tawˆ la ve chaw, hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ maw chaweh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la tuˬ ve a naˍ le. โควิด hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ neˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ g'aˇ k'o meuˇ geuˬ lawˆ ve kaꞈ cawˬ ve ceˇ mehˍ ve teˇ hpaˍ meuˇ geuˬ lawˆ ha tehˬ lawˆ ve, mawꞈ k'aw hk'aw lawˆ ve le, mehˆ suhˍ nyiˉ k'ai ve naˍ hk'awˇ hk'aw awˬ suhˍ caˉ peꞈ ve chi teˇ g'uiˬ naˉ k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e cawˬ maˇ jaˇ law mehˍ le. Hk'e k'o kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve teˇ yanˇ le, awˬ lawn โควิด hpehꞈ ve chi le, awˬ oˇ awˬ to hk'aw lo le, jawˬ caˆ teˇ hpaˍ aꞈ sheˍ ve, hk'e te leh nehˉ hui nyi maˇ mawˬ ve awˬ to hk'aw kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ aꞈ sheˍ ve naˉ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o le, awˬ laˇ suhˍ kanˉ maˇ te jehˇ ve, awˬ laˇ suhˍ yoˬ le. Awˬ suhˍ awˬ shehˍ kaꞈ le, awˬ laˇ suhˍ awˬ shehˍ nyi ma suhˍ, nyi ma suhˍ lawˆ naˍ ve, nyi ma suhˍ le กล้ามเนื้อหัวใจ k'o naˉ, k'o nyi ma suhˍ awˬ hk'aw lo ve awˬ diˬ le, awˬ shaˍ diˬ oˇ ve kaꞈ kanˉ maˇ te laˇ law k'o awˬ hk'e maˇ naw maˇ hteh te ve naˉ, suh la ve ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ yaˇ ehˉ ร่างกาย ระบบร่างกาย อวัยวะอักเสบ k'oˆ ve chi hk'e tawˆ la maˇ ve ceˇ. โควิด hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ le, หมอยง k'oˆ laˇ, yawˇ k'oˆ ve le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, a naˍ โควิด hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ le, nyi ma suhˍ hpawˇ caˉ daꞈ ve a naˍ kaꞈ hpehꞈ la ve law ceˇ. Teˇ yanˇ awˬ suhˍ caˆ ceˇ le, ภาวะลิ่มเลือดแข็ง k'oˆ ve ceˇ, awˬ diˬ hpehꞈ ve, awˬ suhˍ awˬ diˬ hpehꞈ ve. Hk'e k'o le โควิด chi kaꞈ hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ le a shu yawˇ ve yawˇ awˬ bon law. Teˇ hpaˍ toˉ k'o teꞈ chiˉ maˇ k'ai law awˬ bon daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law k'o hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ลองโควิด hpehꞈ ve chaw g'aˇ hteꞈ k'awꞈ maˇ taˆ la law ceˇ. Le, hk'e k'o le, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o 3 ha pa 6 ha pa teˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve kaꞈ cawˬ ve ceˇ. Le chi kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ to hk'aw awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o saˍ leuˉ leh kaꞈ maˇ hpehꞈ tcuh ve lehˬ daꞈ jaˇ le. Hk'e te leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ yoˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ toˉ k'o hk'e taw taw dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ law le. Hk'e k'o chi kaꞈ le, hpehꞈ chehˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve hk'a suhˍ naˉ le yuˬ veu la leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ la ve yoˬ le. Le saˍ caˬ hkaˇ bon a, yoˬ naˉ le. Hk'e k'o saˍ caˬ hkaˇ bon a, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ chaw เงินเฟ้อ ve ceˇ k'oˆ ma, ngaˬ hui ve hpu cawˬ ve awˬ hpfuhˇ yawˇ e ve mawˇ hk'aˆ taˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, mawˇ k'oˍ hk'aˆ leh awˬ hk'e hpu cawˬ ve chi awˬ hk'e tawˇ paˉ lo ponˬ laˬ htaˇ, maˇ g'a ve le. Ponˬ laˬ htaˇ law k'o awˬ hk'e g'aˇ u 37 ve g'aˇ u teˇ hpehꞈ k'o naˉ, ngaˬ hui Htaiˇ hkawˇ k'o g'aˇ u teˇ hpehꞈ ve, teˇ hpehꞈ ve chi awˬ hk'e 37 cawˬ ve, 37 ve awˬ ponˬ laˬ htaˇ law k'o beu nuˬ k'o 95 baꞈ, teˇ kaꞈ k'ai law 90 baꞈ kaꞈ g'a. Chi teˇ hkui 125 g'a veuˬ ve, k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui hpu awˬ hpfuhˇ yawˇ k'ai ve, hpu awˬ hpfuhˇ yawˇ k'ai ve เงินเฟ้อ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o peuˬ laˬ taˍ ve le teˇ ha pa le awˬ ha pa April ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, mawˇ hpfuhˇ taˆ ve aˬ ma ma cawˬ le. Le, mawˇ hpfuhˇ taˆ ve le 279 รายการ cawˬ ve ceˇ. 279 ceuˬ cawˬ ve ceˇ. Aˬ ma ma le k'o, naˍ manˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na yoˬ le saˍ caˬ hkaˇ bon. Naˍ manˇ ngaˇ kaꞈ taˆ, naˍ manˇ kaˆ yehˇ tuˬ ve le taˆ ve le. Peuˬ aˉ k'o vaꞈ shaˍ kaꞈ taˆ ve, vaꞈ shaˍ kaꞈ taˆ. Peuˬ aˉ k'o le awˬ chiˇ awˬ te haw ve kaꞈ taˆ ve, aˬ miˍ ไฟฟ้า kaꞈ k'awꞈ taˆ ve ceˇ. Peuˬ laˇ ve chi awˬ hk'aw lo le taˆ ve le 279 ceuˬ cawˬ ve ceˇ awˬ hpfuhˇ taˆ ve peuˬ laˇ htaˇ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ taˆ ve naˉ, a ciˉ k'awꞈ yawˇ la ve 92 รายการ k'awꞈ cawˬ ve ceˇ. Aˬ ma le k'oˆ k'o caˬ nawˇ hk'a awˬ le yehˬ ngaˬ hpfuhˇ chi teˇ hpaˍ chi maˇ taˆ la ceˇ. Le, a ciˉ k'awꞈ yaꞈ la ve le maˇ taˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ. Hk'e te leh awˬ piˍ hk'aˇ awˬ chehˇ a ve maˇ taˆ maˇ yaꞈ ve 59 รายการ cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o, aˬ miˍ lawˬ hti liꞈ maꞈ hpfuhˇ laˇ. Aˬ miˍ lawˬ, aˬ miˍ lawˬ, liꞈ maꞈ, liꞈ maꞈ le, liꞈ maꞈ le. Hk'e te leh liꞈ henˇ yaˇ hkui kaꞈ ceˇ maˇ taˆ ve le. Hk'e k'o ภาษี le, ภาษี mawˬ htawꞈ kaˇ ve ภาษี teˇ hpaˍ maˇ taˆ ve ceˇ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ le naˍ manˇ a lo lo saꞈ caˬ hkaˇ bon a hk'aˬ hk'e ceˇ naˉ shawˉ pawˍ law k'o naˍ manˇ ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ April ha pa chi ve teˇ ha pa tiˉ ve awˬ hk'aw lo naˍ manˇ teˇ ha ve a awˇ baꞈ, aˬ laˬ hk'e ngaˇ baꞈ hk'e taˆ ve law k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui leh awˬ hk'e teˇ ha baꞈ g'a vuiˬ law k'o teˇ ha hkawꞈ, teˇ ha ngaˇ teˇ ha hkawꞈ baꞈ hk'e g'a vuiˬ ve naˉ. Teˇ ceuˬ ceuˬ law k'o awˬ hk'e teˇ ha hkawꞈ baꞈ hk'e k'ai ve hk'e k'o, teˇ ha awˇ baꞈ hpaˆ le oˇ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ k'oˆ gaˇ ve awˬ hpfuhˇ 5% hk'e taˆ la ve law le. Hk'e k'o shawˉ pawˍ naꞈ kaꞈ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ mawˬ htawꞈ kaˇ leh nyi nyi leh awˬ hk'e naˍ manˇ yaꞈ e jaˇ awˬ lawn k'o awˬ hk'e shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Pehˉ pehˉ te laˇ ve mehˍ. Haˆ ca g'uiˇ kuiˬ aˉ loˍ le. Shawˉ pawˍ naꞈ, shawˉ naꞈ 5 naˍ riˍ g'uˇ suhˍ haˆ kuiˬ le. Hk'aˬ hk'e teˇ ceuˬ le k'awꞈ taˆ ve. Hk'e ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo diesel chi awˬ hk'e taˆ leh awˬ hk'e 32 baꞈ 64 สตางค์ gaˬ law. Yaꞈ shawˉ awˬ tiˉ k'o maˇ taˆ naˉ diesel teˇ hpaˍ le. Yaꞈ hk'aˇ 32 baꞈ 64 สตางค์ gaˬ ve yoˬ. Hk'e k'o เบนซิน teˇ hpaˍ law k'o hk'e taˆ ve ceˇ mehˍ. Shawˉ pawˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le 80 สตางค์ taˆ tuˬ ve ceˇ. Aˬ laˬ hk'e teˇ baꞈ tehꞈ maˇ taˆ tuˬ law shawˉ pawˍ naꞈ le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi nyi teˇ htaˇ เบนซิน แก๊สโซฮอล์ E85 k'oˆ ve le. Oˇ ve chi awˬ hk'e shawˉ pawˍ 80 สตางค์ k'awꞈ taˆ laˇ law k'o hk'e 34 baꞈ leh 94 สตางค์ gaˬ ve yoˬ law mehˍ le. Hk'e k'o แก๊สโซฮอล์ E20 chi teˇ moˍ kaꞈ 40 baꞈ 64 gaˬ law ponˬ laˬ htaˇ law k'o, chi teˇ caꞈ chi shu kehˉ paw jaˇ ve te ve k'oˆ ve, teˇ hkui k'awꞈ taˆ la-oˬ ve law le. 40 gaˬ law mehˍ le. Chi teˇ caꞈ E20 chi kaꞈ hk'aˆ jaˇ law mehˍ. E85 shu kehˉ ciˉ paw law le. Hk'e k'o แก๊สโซฮอล์ 95, 95 law k'o 41 baꞈ 75 สตางค์ gaˬ law. Awˬ leh meuˇ แก๊สโซฮอล์ 91 k'o hk'e 41 baꞈ 48 สตางค์ le. Hk'e teˇ ceuˬ le le 80 สตางค์ taˆ ve law le. Hk'aˆ jaˇ le naˍ manˇ le. Teˇ nyi kehˉ teˇ nyi g'aˇ hteꞈ taˆ la law mehˍ le. Hk'e te leh g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ hk'e k'awꞈ taˆ heꞈ ceˇ mehˍ le. Naˍ manˇ chi ve le. Oˬ le, te le 50 baꞈ 100 baꞈ te law hk'e te tuˬ le. Maꞈ lonˉ maˇ kuiˉ a laˇ k'o lehˬ, hk'e k'ai tuˬ ve yoˬ le. Maꞈ lonˉ kaꞈ kuiˉ ngaˬ ve te k'o, hk'e k'o le, hk'e k'o k'awꞈ nyi shaˍ le shaˍ ca hkaˇ bon a ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo saiˍ lonˉ le teˇ kaꞈ cawˬ ve พอมีรายได้ k'oˆ ve. Chi ve kaꞈ hk'aˬ hk'e te naˍ maˇ suhˍ shaˍ ca hkaˇ bon. A lo, mawˇ hawˇ maˇ g'a naˍ hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ le โควิด nyiˇ shehˆ hk'awꞈ te laˇ le, saiˍ kaꞈ g'a hoˆ baiˍ ve ceˇ k'oˆ ma. Le, พอมีรายได้ saiˍ hoˆ baiˍ ve ceˇ. พอมีรายได้ tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui Ciˇ mehˍ awˬ hk'aw lo k'o yawˇ kaꞈ saiˍ lonˉ teˇ maˬ yoˬ le. Saiˍ oˇ ve mawˇ hawˇ kuiˬ naˉ, mawˇ saˉ kaꞈ hpehꞈ yaꞈ k'aw k'ai kuiˬ teˇ hk'aˇ lo cawˬ taˍ ve Super Highway leh awˬ hk'e saˉ kaꞈ hpehꞈ hpawˇ tawˆ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ dawˇ caˍ tehꞈ k'oˆ ve le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo cawˬ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui chi teˇ hkui chaw kaˇ peh jaˇ tiˉ dawˇ leh chaw guiˇ maˇ jaˇ naˍ dawˇ chehˇ ve awˬ ca k'awꞈ nyi nyi leh maˇ heˆ law ceˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Saiˍ lonˉ chi teˇ maˬ hoˆ ve yoˬ loˬ tehꞈ k'oˆ ceˇ. Hoˆ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw leh awˬ hk'e a shu yawˇ mawˇ yawˇ g'uiˬ tehꞈ k'awꞈ g'awˬ tawˆ la leh awˬ hk'e a shu yawˇ chehˇ kawꞈ le, a shu yawˇ aˉ hk'aw k'awꞈ yuˬ k'awꞈ la ve naˉ. Chi teˇ hkui hkehˉ chaw teˇ g'uiˬ laˬ leh awˬ hk'e ca guiˇ la maˇ jaˇ maˇ heˆ law le. Awˬ mawˇ ca tsuhˇ hk'awꞈ la ve law ceˇ mehˍ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e ngaˬ hui Ciˇ mehˍ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve saiˍ lonˉ teˇ maˬ พอมีรายได้ k'oˆ ve le, พอมีรายได้ tehꞈ k'oˆ ve oˇ ve teˇ maˬ kaꞈ g'a hoˆ baˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, a chi awˬ hk'e aˬ ma te leh chi g'a hoˆ ve le k'oˆ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui shehˆ hk'awꞈ awˇ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo le, shehˆ hk'awꞈ awˇ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e hpu shi kaꞈ ca haˍ ve le, โควิด teˇ g'aˇ tsuhˇ peuˬ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ le, haˍ g'awˇ ve g'a hpuˇ htaˇ โควิด le, naˬ beuˬ naˬ hk'aˇ โควิด le, chi ve aꞈ pa taw le g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ le laiˉ hpawˇ kaꞈ heuˆ e ve le, hpehꞈ sha jaˇ ve sha hti lonˉ teˇ g'aˇ taˍ leh haˍ g'awˇ jaˇ ve teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ heuˆ ve k'oˆ ve chaw kaꞈ gaˬ la ve mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ teˇ nyi pfuhˇ teˇ nyi ca leh, teˇ nyi pfuhˇ teˇ nyi g'aꞈ ca la g'a caˇ chehˇ ve chaw teˇ moˍ chi awˬ bon yoˬ le. Teꞈ chiˉ dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ shu paw liꞈ lonˉ teˇ hpaˍ, saiˍ lonˉ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ law k'o yawˇ hui hk'e teˇ nyi ve chi awˬ hk'e awˬ chi laˬ awˬ ha laˬ suh e ve aꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o maˇ hpehꞈ o ve naˉ. Ngaˬ hui ve chi awˬ hk'e maˇ g'a caˇ o law k'oˆ k'o awˬ hk'e maˇ g'a caˇ k'o maˇ g'a caˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e yawˇ cawˬ ve g'aˇ hteꞈ k'awꞈ sho peu eˬ ve, oˇ hk'e te ve pa taw, yawˇ hui awˬ puiˉ maˇ ve g'a te k'o le, awˬ lawn k'o le, yehˬ te a ve a ma kaꞈ hk'aˆ ve naˉ. Hk'e k'o saˍ caˬ hkaˇ bon a naˍ maˇ hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, chi teˇ hkui รัฐบาล kaꞈ awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu chehˇ ve leh le, kaˇ miˬ ไฟฟ้า htaꞈ yehˇ ve teˇ hpaˍ le, yuˬ loꞈ la ve ภาษี chi 40% yawˇ piˇ ve ceˇ. Le daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ lawn k'o ngaˬ hui kaꞈ g'a tcuhˉ naˉ suhˍ le. Hk'aˬ hk'e te leh g'a tcuhˉ tuˬ naˉ sheˍ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'aˆ awˬ lawn k'oˆ ma le. Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ g'a tcuhˉ hehˉ le. Oˇ ve ไฟฟ้า yehˇ ve kaˇ teˇ hpaˍ naˉ, naˍ maˇ maˇ keu ve le. Hk'e k'o oˇ hk'e ve g'a tcuhˉ teˇ k'o ngaˬ nyi a kaꞈ a tcuhˉ hkeh laˬ hehˉ le. A ma te le k'o teˇ ha pa ve kaꞈ, naˍ maˇ keu laiˉ hiˉ k'ai le. Hpfuhˇ kaꞈ keu, naˍ maˇ hpfuhˇ kaꞈ keu te k'o laiˉ hiˉ k'ai law mehˍ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, kanˉ te ve kaꞈ kaˇ maˇ k'awꞈ yehˇ k'o maˇ hpehꞈ le. Maˇ k'ai gaˬ le. Maˇ k'ai gaˬ naˉ hk'e k'o, naˍ maˇ k'awꞈ keu ve kaꞈ teˇ ha pa ve laiˉ pawˆ g'a k'awꞈ keu law hk'e k'o, hk'a caweh yuˬ mehˍ le, hehˉ tehꞈ ve le. Hk'e k'o ngaˬ nyi a kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ law k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ le รัฐบาล yuˬ loꞈ la ve ภาษี yawˇ piˇ ve chi kaꞈ le, kaˇ aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ ve chi teˇ hpaˍ hk'e taw taw maˇ g'a hawˉ hk'aˆ tuˬ awˬ pon, mvuhˇmiˬ yaˇ g'uˬ yehˇ g'a piˇ le, loꞈ e gaˬ piˇ. Oˇ hk'e ve awˬ pon dawˇ law a ve naˉ, a ma te le k'o naˍ maˇ hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw le. Paw jaˇ la k'o teˇ k'o lehˬ dawˇ nyi cawˇ ve yoˬ. A ma te le k'oˆ k'o hk'e ngaˬ hui naˍ maˇ k'awꞈ keu tuˬ maˇ loˍ ve a pa taw le. Chaw kaꞈ k'ai oˇ kaꞈ k'ai ngaˬ teˇ maˬ dawˇ haˍ chehˇ ve a, chi ve รายการ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi teˇ maˬ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ, nyiˇ hk'awꞈ laˇ, nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ hk'aw loꞈ e ve mehˍ le. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma-oˬ, ngaˬ jehˬ awˬ kaˍ laꞈ, yawˇ jehˬ awˬ kaˍ laꞈ k'oˆ leh oˇ hk'e te kuˬ a laˇ law k'o, laˬ laˇ k'oˆ ve a pa taw leh hk'e a meh teˇ kaˬ le le kaꞈ k'awꞈ g'a k'awꞈ k'ai puiˉ law k'o naˉ le. A meh teˇ hkui lehˬ k'ai maˇ gaˬ la ve k'awꞈ dawˇ haˍ chehˇ ve naˉ le. Naˍ maˇ k'awꞈ hk'aˆ jaˇ laˇ k'o chi teˇ hkui hk'e le k'o nyi nyi le. Loꞈ kehˉ k'o hk'e 40 baꞈ hpaˆ gaˬ law, 41 baꞈ, 42 baꞈ loꞈ e law. Hk'e k'o lehˬ, teˇ pawˆ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai law k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ kaꞈ k'ai hpawˇ laˬ hpawˇ le, k'ai ve kaꞈ k'ai sha laˬ sha te laˇ law k'o hk'e chaw kaꞈ oˇ kaꞈ g'a k'ai cawˇ ve le. Laˇ huˍ yaˇ chaw kaꞈ oˇ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ oˇ hk'e hpehꞈ k'oˆ laˇ k'o, teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ hui kaꞈ k'ai leh hk'e chaw awˬ paˆ ca muiˬ daꞈ ve maˇ k'oˆ le, awˬ g'aˇ ca piˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ naˉ hk'e k'o hk'e ca ga daꞈ ve, cuˬ ca tcuhˉ piˇ ve teˇ g'uiˬ naˉ hk'e k'o laiˉ ceuˬ laiˉ yaw te tuˬ ve awˬ hk'e peh jaˇ le. Hk'e kaꞈ chi ve awˬ hk'e g'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ ceuˬ leh awˬ hk'e g'a law nyi sheˍ ve naˉ. Hk'e k'o le daꞈ ve sa taˇ teˇ law k'awꞈ nyi a le a lo, uˉ nawꞈ neˇ heh ve sa taˇ teˇ haꞈ yuˬ law k'o kaꞈ nyi ma suhˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ heh jaˇ le. A meh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ hto saˍ laꞈ paˍ saˍ ma yaꞈ puiˉ a sa taˇ k'oˆ keu laˇ ve chaw zuhꞈ muiˉ kaꞈ k'a maˇ g'a k'oˆ laˬ hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'e k'o teˇ maˬ sheh sa taˇ daꞈ ve awˬ hk'e teˇ maˬ awˬ hk'e kaˇ le รถไฟฟ้า stop loꞈ la ve 40% ภาษี yuˬ loꞈ la ve ภาษี yaw piˇ ve ceˇ mehˍ le. Oˇ hk'e k'o awˬ tcuhˉ pawˆ lehˬ g'a ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ daꞈ ve sa taˇ le ngaˬ hui kanˉ ga caˇ chehˇ ve ha pa hpfuhˇ caˇ chehˇ ve le, ประกันสังคม มาตรา 33 leh 39 awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, gaˬ la tuˬ ve chi teˇ ha pa taˍ ve ceˇ ngaˇ ha pa le saˍ ca hk'a bon. Hk'e k'o peuˬ laˉ ve awˬ yanˇ le teˇ paˉ awˬ ve 5% yuˬ a ve naˉ, ประกันสังคม yawˇ nuꞈ yuˬ a ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ ha pa le awˬ hk'aw lo lehˬ 1% ceh tiˉ yuˬ ve ceˇ nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ. Le hk'e k'o paw le meh le บริษัท paˉ 1% neˇ hui paˉ 1% le. Peuˬ laˉ ve awˬ yanˇ teˇ ha pa ve a 750 baꞈ g'a keu chehˇ ve teˇ moˍ law k'o le, 150 baꞈ ceh tiˉ luˇ ve ceˇ teˇ ha pa ve a le. Peuˬ aˉ leh ประกันสังคม มาตรา 39 le ผู้ประกันตน teˇ moˍ naˉ le. Chi ve law k'o teˇ ha pa ve peuˬ laˉ ve 432 baꞈ g'a keu ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ ha pa ngaˇ ha pa taˍ leh suhˍ ha pa awˬ hk'aw lo teˇ ha pa ve 91 baꞈ ceh tiˉ g'a keu ve ceˇ. Chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ le a naˍ โควิด hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le g'a caˇ g'a dawˬ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'aˆ leh le laiˉ yaꞈ haˍ kuiˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw ประกันสังคม kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ kanˉ ga caˇ paˍ teˇ moˍ htaꞈ ga ve ceˇ. Shehˆ ha pa ga ve ceˇ mehˍ le. Chi ve awˬ hk'e awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le ngaˬ hui ha pa hpfuhˇ caˇ chehˇ leh awˬ hk'e ประกันสังคม cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Suhˍ ha peuˬ laˬ htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo มาตรา 33 le, มาตรา 33 awˬ hk'e ngaˬ hui ha pa hpfuhˇ 15,000 caˇ chehˇ law k'o awˬ hk'e maˇ jawˇ ve 15,000 a ve shawˍ ve, 15,000 caˇ chehˇ ve chaw teˇ moˍ awˬ hk'e 750 baꞈ noꞈ yuˬ a ve teˇ ha pa le le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ hk'e 150 baꞈ ceh tiˉ g'a keu ve ceˇ mehˍ le. Chi teˇ ha pa law k'o hk'e k'o มาตรา 39 k'oˆ ve chi awˬ hk'e peuˬ laˬ htaˇ law k'o teˇ ha pa ve ngaˬ hui le ngaˬ hui keu chehˇ ve yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ tiˉ k'o yawˇ keu chehˇ leh shaˍ le. 432 baꞈ g'a keu chehˇ ve yaꞈ hk'aˇ chi teˇ ha pa taˍ k'ai leh hk'e suhˍ ha pa July ha pa hk'a gaˬ chi teˇ ha pa ve 91 baꞈ ceh tiˉ g'a k'awꞈ keu ceˇ mehˍ le. Chi ve kaꞈ daꞈ ve sa tanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hpu maˇ piˇ laˇ kaꞈ, chaw suhˍ yuˬ aˉ laˇ ve awˬ hk'aw yawˇ laˇ k'o kaꞈ le, a ciˉ leh hk'e ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ daꞈ ve sa tanˇ awˬ lawn yoˬ le. Hk'e te leh, yaꞈ shehˆ htaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ na laˇ ve cawˬ le teˇ lawn, ประกันสังคมมาตรา 40 meh a shaꞈ 66 awˬ hk'oˆ ve te hpehꞈ awˬ laˇ ceˇ. Chi teˇ hkui le, cawˬ hk'awꞈ paˇ กรมแรงงาน jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo jeˬ cheˆ peuˬ ve yoˬ. คณะรัฐมนตรี kaꞈ a hkaw piˇ-oˬ ve naˉ, ประกันสังคมมาตรา 40 cawˬ le, a shaꞈ 65 hk'awꞈ hk'a gaˬ te hpehꞈ ve ceˇ. Ponˬ laˬ htaˇ k'o, ponˬ laˬ htaˇ k'o, ponˬ laˬ htaˇ k'o hk'e 60 hk'awꞈ g'uˇ suhˍ te laˬ ve chaw teˇ moˍ caˉ k'ai hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui k'awꞈ tzuhˆ piˇ ve ceˇ, 65 hk'awꞈ hk'a gaˬ ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ hui kaꞈ 65 hk'awꞈ maˇ gaˬ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'e caˇ te hpehꞈ ve. Aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ ve le k'oˆ law k'o hk'e, neˇ hui keu-a ve teˇ ha pa le le hk'e te keu k'ai-a law k'o le, neˇ hui ca naˬ ca gawˬ laˇ k'o hk'e baꞈ htaw yehˇ leh, baꞈ htaw yehˇ ve maˇ k'oˆ le, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ yanˇ ve สิทธิ์ข้าราชการ yehˇ maˇ k'oˆ, ประกันชีวิต yehˇ maˇ k'oˆ, nawˬ hui teˇ nyi ve awˬ yanˇ suh hpfuhˇ 200 baꞈ cawˬ le, 300 baꞈ cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Oˇ hk'e ve g'a kaꞈ hkehˇ mehˍ le teˇ hpaˍ-oˬ. Oˇ ve hk'e neˇ ca zuhꞈ law k'o a hk'e le g'a ve, neˇ nyi le, baꞈ htaw yehˇ kaꞈ g'a ve, ประกันชีวิต yehˇ kaꞈ g'a ve naˉ, ข้าราชการ awˬ pa awˬ e ข้าราชการ te chehˇ law k'o hk'e awˬ pa awˬ e ve siˍ daꞈ yehˇ leh le kaꞈ g'a ve naˉ. Le chi kaꞈ naˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ le. K'awꞈ peuˬ taˉ leh le awˬ leh meuˇ teˇ lawn yoˬ le chi lehˬ le, sa taˇ naˉ yaꞈ hk'aˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ chi sehˆ cawˬ heˆ le. Chi ve lehˬ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le shaˍ ca hkaˇ bon le, peuˬ laˇ htaˇ law k'o naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve ngaˇ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve, กัญชา กัญชง กระท่อม chi sehˆ yaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui yuˬ tawˆ la-oˬ mehˍ le. Hk'e k'o te hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e te leh yaꞈ hk'aˇ g'a ขึ้นทะเบียน ve ceˇ le. เกษตรกร k'oˆ leh le, ngaˬ k'o ca zuhˆ te yuˬ dawˇ chehˇ le. G'a ขึ้นทะเบียน oˇ ve nawˬ hui ti mi caˍ te yaꞈ hk'aˇ le g'a ขึ้นทะเบียน ve ceˇ. เกษตรกร le, g'a ขึ้นทะเบียน ve naˉ เกษตรกรผู้ปลูกกัญชา กัญชง กระท่อม k'oˆ leh le. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ le hpehꞈ ve ceˇ. Hk'aˬ nyiˇ cehˬ g'a te htaˇ, oˇ hk'e g'a te ceˇ le. Teˇ cehˬ kaꞈ g'a ขึ้น ve laˇ mehˆ leh, teˇ cehˬ ve awˬ maˇ heˆ taˍ le. Laiˉ laiˉ yaꞈ ngaˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ ca veu laˇ le chi awˬ lawn lonˉ maˬ ceh g'a veu laˇ ve naˉ, yaꞈ puiˉ yaꞈ hk'aˇ teˇ haˉ teˇ pawˆ k'awꞈ ca veu laˇ leh k'oˆ maˍ laˇ le. Chi ve awˬ lawn kaꞈ le, awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve naˉ le, aˬ ma te le k'oˆ k'o le, chi kaꞈ พืชเศรษฐกิจ k'oˆ ve naˉ, hk'aw g'a ve le. Dawˬ paˍ law k'o, naˆ tsuhˇ kaꞈ te hpehꞈ ve, dawˬ paˍ law k'o bvuhˆ kaꞈ bvuhˆ suh la ve, caˇ puiˉ dawˬ puiˉ law k'o awˬ bon g'a ve, caˇ jaˇ leh awˬ hk'e caˇ poˬ caˇ leuˉ k'o venˇbaˆ k'awꞈ hpehꞈ ve le. Naˆ tsuhˇ chi teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e, hk'e k'o awˬ hk'e teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, ngaˬ hui chi hk'e le dawˇ haˍ gaˇ haˍ beuꞈ suh beuꞈ hk'e le k'o le, nyi ma sha tuˬ te laˇ puiˉ ve naˉ, beuꞈ jaˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui กัญชา k'oˆ ve shu k'oˆ maˍ laˇ ve ngaˬ tiˉ k'o maˇ g'a dawˬ nyi sheˍ. Awˬ g'uiˬ tiˉ k'o caˇ dawˬ nyi jaw le. Shu liꞈ hk'e le te tuˉ dawˬ law k'o nyi ma sha ve ceˇ k'o dawˬ k'o nyi ma sha jaˇ ve. A loˬ, tawˇ pa law k'o, mawˬ a kaꞈ le shu diˇ kaꞈ maˇ beuꞈ puiˉ ve naˉ le, ha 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 te k'o oˇ hk'e ve hk'e k'o, chi teˇ hkui leh le ngaˬ a shu kaꞈ te gaˇ law k'o ลงทะเบียน g'a te tehꞈ k'oˆ chehˇ law le. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'aw lo chi hk'e ยาเสพติด awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ e ve ceˇ mehˍ le. กัญชา teˇ ceuˬ, กัญชา teˇ ceuˬ, กัญชง teˇ ceuˬ leh กระท่อม le. กระท่อม teˇ k'o chi hkui kaꞈ te chehˇ a le. Te chehˇ a le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le, พืชเศรษฐกิจ hpehꞈ ve hpu g'a ve le hawˇ g'a ve k'o naˉ. Chi ve te hpehꞈ laˇ k'o ngaˬ kaꞈ ca ขึ้นทะเบียน leh awˬ hk'e caˉ k'ai shehˉ keu leh te hawˇ a le. Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ k'ehˉ te le, ha daꞈ pehˇ daꞈ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ puiˉ piˇ naˉ, ha daꞈ pehˇ daꞈ ve hk'a dehꞈ cawˬ leh awˬ hk'e, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ga daꞈ puiˉ tuˬ ve le. K'ehˉ hk'aˬ htaˆ kaꞈ hpaˇ nawˬ ve hk'aˬ hk'e le k'o le. Oˇ hk'e taw taw maˇ heˆ le. Awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve k'o k'o le, awˬ yeꞈ caˇ la yaꞈ hk'aˇ naˆ tsuhˇ te yehˇ ve law k'o le, naˬ ve gawˬ ve a naˍ laiˉ ceuˬ htaꞈ ga laˇ g'a law le chi kaꞈ le. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ teˇ lawn chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu la ve lehˬ le, caˇ tuˬ teˇ hpaˍ caˇ leh le awˬ fuiˉ k'oˍ a naˍ naˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le naˆ tsuhˇ te yehˇ g'a ve awˬ lawn le. Hk'e k'o aˬ ma aˬ ma cawˬ le k'oˆ k'o le, awˬ fuiˉ k'oˍ naˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui miˬ suh k'oˆ ve nawˬ hui kaꞈ shaˍ hehˉ le. Miˬ suh k'oˆ ve chi lehˬ oˇ htaˇ teˇ co e taˍ leh chi beuꞈ hk'a gaˬ yehˇ laˬ ve. Miˬ shi, miˬ shi k'oˆ ve, miˬ suh maˇ heˆ, miˬ shi naˍ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ yaꞈ piˇ le, nawˬ k'oˆ cawˇ laˇ k'o hawˬ ve yoˬ le. Miˬ shi, miˬ shi le, shi shi. Le hk'e k'o chi ve chaw le, oˇ htaˇ law k'o le, awˬ kiˇ awˬ ngaˇ daꞈ tuˬ ve hpawˇ deuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ kuiˬ maˇ jaˇ, chi beuꞈ kaꞈ yehˇ chehˇ ve mehˍ. Chi ve chi daꞈ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui g'awˇ peˍ hk'aw haw ve kaꞈ chi ve caˇ k'o daꞈ ve le. Hk'e k'o hk'e, awˬ viˉ teˇ hpaˍ meˍ shi awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve naˉ, oˇ ve chi hk'e ngaˬ hui awˬ chiˇ te caˇ law k'o oˇ ve hk'aw keu ve, Htaiˇ hkawˇ k'o ขมิ้น k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o meˍ shi chi yuˬ leh awˬ hk'e tawˇ pa k'o ngaˬ hui puiˉ caˇ k'aw teˇ g'uiˬ ca cheꞈ laˇ maˇ k'oˆ, peuˬ meuˍ hehˆ meh hehˆ hehˆ laˇ maˇ k'oˆ, chi yuˬ leh teˇ pawˆ teˇ dawˆ nawˉ leh suh a k'o, teꞈ nehˉ law k'o, na e ve mehˍ le, maˇ hpoꞈ maˇ tzuhˆ ve, hpehˇ yawˇ te kaꞈ daꞈ jaˇ ve chi yoˬ. Hk'e k'o chi ve kaꞈ le awˬ fuiˉ k'o, a naˍ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ te yehˇ g'a ve awˬ le. Meˍ shi chi le hk'a dehꞈ paˇ paˇ lehˬ te sawˆ a leh gu e te huˉ a leh meuˇ e te teꞈ a leh awˬ diˬ diˬ ehˉ pehˇ g'uiˬ geh awˬ diˬ a leh dawꞈ ceˇ. Le teˇ nyi ve a awˉ pawˆ hk'e dawꞈ ceˇ, awˬ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, 500 มิลลิกรัม ceˇ teˇ pawˆ dawꞈ ve le. Chi k'ai suhˍ a tcuhˉ uiˍ leh teˇ caꞈ cawˬ law le, oˇ shu hawˇ ve oˇ ve hk'aw keu a leh awˬ hk'e, neˇ hui awˬ caˇ peuˬ law k'o teˇ pawˆ teˇ dawˬ keu piˇ a k'o daꞈ k'oˆ law, 500 มิลลิกรัม ceˇ mehˍ le. Teˇ nyi awˉ pawˆ dawˬ hpehꞈ ve ceˇ le. Mvuhˇ shawˉ te awˉ pawˆ k'o, mvuhˇ shawˉ caˇ peuˬ teˇ pawˆ, mvuhˇ lawꞈ k'aw teˇ pawˆ, mvuhˇ hpeuꞈ teˇ pawˆ leh mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ htaˇ teˇ pawˆ le. Hk'e k'o chi kaꞈ awˬ meuˇ meuˇ hkehˇ la ceˇ awˬ fuiˉ k'o naˍ ve chaw teˇ hpaˍ le. Chi hk'awꞈ k'o g'a te tuˬ law hk'e k'o ngaˬ kaꞈ g'a te ve yoˬ. Peuˬ taˉ k'o nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ le ว่านหางจระเข้ k'oˆ ve ceˇ. Chi ve chaw le awˬ tcuhˉ tcuhˉ awˬ hpaꞈ awˬ hk'aw lo awˬ hk'aw awˬ g'uˬ tehˆ liˇ lawˇ e cawˬ k'oˆ ma yawˇ. Oˇ ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ yuˬ veu laˇ leh caˇ k'o le, le awˬ fuiˉ k'o naˍ ve mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ caˇ k'o le mvuhˇ fuiˉ k'o naˍ ve teˇ hpaˍ hkehˇ la ve ceˇ. Oˇ awˬ hk'aw liˇ lawˇ e bvuhˆ liˇ bvuhˆ e oˇ ve ceˇ k'oˆ ma awˬ g'uiˬ oˇ ve le. Awˬ fuiˉ k'o hk'aw ve lawˇ naˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ca gu ve ceˇ awˬ hk'aw. ว่านหางจระเข้ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, ca hk'e mehˍ tu k'oˆ ve bvuhꞈ tcuhˉ e cawˬ ve le. Awˬ chu baiˬ nawˉ lehˬ te leh awˬ hk'e, ngaˬ hui yehˬ g'uˇ suhˍ suh ca te ve teˇ pawˆ pawˆ law k'o ngaˬ hui aˬ miˍ chiˆ kaꞈ, iˉ kaˆ uiˍ g'aw chiˆ kaꞈ oˇ ve baˬ a leh hk'e shehˍ k'o, na e ve. Hk'e te leh ngaˬ teˇ ceuˬ k'awꞈ te mawˬ ve chi awˬ hk'e, shu oˇ ve, oˇ ve iˉ suhˍ cehˬ teˇ g'uiˬ ca chuˆ e k'o law k'o kaꞈ oˇ ve shehˍ leh chuˆ mawˬ k'o awˬ g'uiˬ tawˆ vaˇ law k'o chi. Le ว่านหางจระเข้ le oˇ awˬ bon cawˬ jaˇ lo le a k'aˉ tcuh tiꞈ cawˇ law mehˍ le naˆ tsuhˇ daꞈ jaˇ ve teˇ yanˇ law le. Peuˬ aˉ k'o le, chi ve chi yaꞈ piˇ le teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, กระเจี๊ยบมอญ k'oˆ ve, กระเจี๊ยบมอญ k'oˆ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui oˇ ve, oˇ ve ni กระเจี๊ยบ k'oˆ ve กระเจี๊ยบ nawˉ e ve teˇ caꞈ cawˬ le. Chi suh suh ve awˬ suhˍ chi suh suh ve, oˇ ve awˬ hk'e กระเจี๊ยบมอญ k'oˆ ve awˬ suhˍ chi suh suh nawˉ e chi suh suh te leh awˬ hk'e liˇ lawˇ e cawˬ ve, liˇ lawˇ e cawˬ ve le. Hk'e k'o chi ve chi a hehˆ leh tuˍ caˇ kaꞈ hpehꞈ, awˬ tcuhˉ cehˇ naˍ hpeꞈ tuˍ caˇ kaꞈ hpehꞈ ve. Teˇ nyi le le caˇ k'o awˬ fuiˉ k'o naˍ ve chi teˇ hpaˍ hkehˇ la ceˇ. Yoˬ ve kaꞈ 15 nyi hk'a gaˬ caˇ k'o, 15 nyi caˇ k'o daꞈ la ve ceˇ mehˍ hkehˇ la ve. Hk'e k'o a nyi k'awꞈ htaˇ chaw ngaˬ yeˬ baˬ paˉ awˬ kaꞈ te a le. Ngaˬ yuˬ laˇ ve, yawˇ hk'e k'o a pi te keu ve chaw kaꞈ teˇ cehˬ nyiˇ cehˬ na cawˬ mawˬ heˆ. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ teˇ yanˇ la k'o le, aˉ paw suhˍ ceˇ, aˉ paw hawˉ suhˍ maˇ mehˍ aˉ paw suhˍ. Le mehˍ le a sheh teˇ hkui k'o, กระเจี๊ยบ k'o chaw nyiˇ ve kaꞈ teˇ ceuˬ cawˬ mehˍ le. Nyiˇ ve chaw hk'e ngaˬ teˇ hpaˍ ngaˬ laˇ awˬ hkawˇ chaw hk'e peuˬ htaˇ k'o, a pi cha cu nyi kaꞈ k'oˆ ve, hpuiˇ cha cu nyi kaꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui a pi taˇ gaˬ laˇ. Chi ve hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ nyiˇ ceuˬ tawˇ hkawˇ chi hk'e yawˇ mawˬ le, a pi cha cu nyi kaꞈ k'oˆ ve, hpuiˇ cha cu nyi kaꞈ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ tawˇ yaw ve na a ciˉ maˇ na sha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve naˉ hk'e kaꞈ, ci cuˉ suhˍ kaꞈ k'oˆ mawˬ teˇ hpaˍ k'o hk'e k'o, teˇ hpawˇ le teˇ hpawˇ k'oˆ maˇ shuˍ daꞈ naˉ hk'e k'o chi ve a hk'e awˬ bon cawˬ ve chi hk'e nawˉ e ve teˇ caꞈ, chi nyiˇ ve teˇ caꞈ kaꞈ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ ve teˇ caꞈ chi hk'e awˬ fuiˉ a maˇ caˉ daꞈ chi yaꞈ puiˉ ngaˬ hui awˬ fuiˉ a k'oˆ ve le hk'e nawˉ ve teˇ caꞈ, caꞈ 15 nyi hk'a gaˬ caˇ law k'o hk'e, awˬ tcuhˉ cehˇ caˇ law k'o hk'e ngaˬ hui awˬ fuiˉ naˍ ve teˇ hpaˍ gaˬ laˇ g'a ve ceˇ mehˍ le. Yawˇ hk'aw liˇ lawˇ e cawˬ k'oˆ ma shaˍ ca kaˇ bawˬ yawˇ hk'aw liˇ hk'e k'o ve awˬ g'uiˬ liˇ lawˇ e oˇ ve ceˇ awˬ fuiˉ k'o a ga ve le, haꞈ shaˉ la ve le. Peuˬ a leh awˬ leh meuˇ aˉ paw suhˍ loꞈ e yoˬ. Aˉ paw suhˍ nawˉ e ve, aˉ paw hawˉ suhˍ maˇ heˆ le, aˉ paw suhˍ tehˬ tehˬ le. Aˉ paw suhˍ ngaˬ hui Laˇ huˍ aˉ paw suhˍ le, aˉ paw hawˉ maˇ heˆ mehˍ le, aˉ paw suhˍ. Hk'e k'o chi hk'aˬ hk'e te yehˇ le k'oˆ k'o awˬ tcuhˉ cehˇ ve aˉ paw suhˍ ceˇ maˇ heˆ ve, awˬ g'uiˬ k'oˆ kaꞈ taˇ baꞈ k'oˆ law. Nawˉ e ve aˉ paw suhˍ yuˬ laˇ leh awˬ g'uiˬ k'oˆ a tsuhˇ baˬ leh le, tsuhˇ baˬ leh vawˇ e vawˇ e hk'e te shawˆ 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 leh hk'a leh huˉ gu, mvuhˇ cha g'uiˇ a huˉ gu a leh awˬ hk'e teꞈ mui, teꞈ mui a law k'o awˬ hk'e meuˇ e te leh awˬ hk'e neˇ hui oˇ กาแฟ luˇ nyiˇ dawˬ tuˬ ve luˇ k'o ne, oˇ ve teˇ luˇ k'o g'uiˬ haw hk'aw teˇ dawꞈ ceˇ. Teˇ nyi ve awˬ pawˆ ceˇ chi kaꞈ, oˇ ngaˬ hui laˬ hkehˇ a keu a leh le, teˇ luˇ k'o ehˉ nyiˇ ka coffee nyiˇ tuˬ ve, coffee luˇ k'o ehˉ oˇ ve a nyiˇ a leh keu a leh awˬ hk'e, keu a leh awˬ hk'e g'awˇ g'awˇ a leh g'uiˬ haw lehˬ lehˬ te leh dawˬ law k'o daꞈ jaˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi ve k'oˆ laˇ teˇ htaˇ ngaˬ saˍ laꞈ caˬ htawˇ awˬ pa htaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ le. Nawˇ hkiˇ awˬ chehˇ ve yawˇ chi hk'aˬ hk'e ponˬ laˬ htaˇ saˍ ma na hk'a bon radio awˬ hk'aw paoˉ pehˍ leh yawˇ te tehˬ ve law le. Hk'e k'o, yawˇ jehˬ teˇ ca lawˬ la ce yawˇ k'oˆ leh, awˬ fuiˉ naˆ chi daꞈ jaˇ law k'oˆ leh le. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, chi ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ fuiˉ naˬ ve gaˬ g'a ve law le. Hk'e k'o le chi kaꞈ le, awˬ mui guˇ-e te-a leh iˉ kaˆ g'uiˬ haw lehˬ lehˬ hk'aw teˇ dawꞈ k'oˆ ve law le, teˇ nyi ve awˬ pawˆ ce le, teˇ pawˆ ve oˇ luˉ k'oˍ teˇ luˉ k'oˍ le, oˇ hk'e te dawꞈ k'oˆ ve law le. Chi kaꞈ le ngaˬ hui naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ to maˇ chehˇ sha laˇ k'o nyi ma kaꞈ maˇ sha le. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku lo cawˬ taˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve law le. Hk'e k'o caˉ leh le, chi teˇ hkui Saˍtanˍ chi teˇ maˬ paoˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o nawˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ โทรศัพท์ te loꞈ la gaˇ ve maˇ k'oˆ le, te loꞈ la hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui chi teˇ maˬ ciˉ k'oˆ a laˇ shaˍ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi saˍ laꞈ, saˍ laꞈ a loˍ shuˍ laˇ, yawˇ teˇ maˬ Saˍtanˍ teˇ maˬ piˇ laˇ ve le. Ngaˬ hui muiˇ shaꞈ hpawˇ lo le, muiˇ shaꞈ hpawˇ pa ku a ma k'oˆ naˉ, pa ku maˇ heˆ. Maˇ heˆ, pa ku maˇ heˆ le, a ma naˍ k'oˆ ve le. A ma naˍ hk'aˆ k'oˆ ve le. Ngaˬ ve maˇ hpfuhˆ g'a. Le, oˇ ve muiˇ shaꞈ hpawˇ oˇ ve hk'aˆ, oˇ teˇ hk'aˆ le. Muiˇ shaꞈ hpawˇ hk'aˆ teˇ hk'aˆ htaꞈ aˬ miˍ toꞈ ve le. Hk'e te leh, teˇ pawˆ ciˉ k'awꞈ cawˬ nyi a laˇ shaˍ le. Muiˇ shaꞈ nehˬ paˍ kehˉ hk'aˆ k'oˆ ve ceˇ mehˍ le. Paˍ kehˉ hk'aˆ maˇ heˆ law k'o hk'e, pa cu hk'aˆ k'oˆ ve ceˇ mehˍ le. Yehˬ aˬ miˍ toꞈ ve le. Chi ve awˬ hk'e ponˬ laˬ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le, yehˬ aˬ miˍ toꞈ ve chi awˬ hk'e 11 g'oꞈ toꞈ peu-eˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi a kaꞈ awˬ kaˍ lehˉ te leh awˬ hk'e, cawˬ kaˬ lo nawˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ laˇ ve le. A suh teˇ suhˉ htaˇ kaꞈ k'oˆ laˇ-oˬ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ gaˇ law k'o awˬ hk'e, nawˬ hui kaꞈ caˉ daꞈ la hpehꞈ-aw tehꞈ k'oˆ piˇ leh awˬ hk'e, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ hk'e, teˇ g'aˇ a ciˉ taˇ laˇ ve cawˬ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ a ciˉ taˇ laˇ ve cawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, teˇ g'aˇ a ciˉ taˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ kaꞈ a ciˉ awˬ meh hteꞈ keu laˇ gaˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e hk'a peu-eˬ g'a ve hpu taˇ chi awˬ hk'e, 2600 baꞈ g'a awˬ lawn maˇ g'a feu piˇ sheˍ le. 2600 baꞈ g'a awˬ lawn, a ciˉ maˇ maˇ daꞈ sheˍ leh, a ciˉ maˇ maˇ sheˍ leh, shuˍ piˇ kaꞈ shuˍ piˇ hpfuhˇ kaꞈ, a ciˉ maˇ hk'awꞈ daꞈ leh le. Awˬ lawn teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e, liˇ cuˬ meh ve ceˇ, liˇ cuˬ le. Liˇ cuˬ chi awˬ kuˉ nawehˬ baˬ kanˉ hk'a awˬ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Yawˇ kuˉ nawehˬ baˬ kanˉ hk'a awˬ chehˇ ve, yawˇ kaꞈ 1000 baꞈ taˇ laˇ taˍ ve yoˬ le. Mvuhˇ shawˉ naꞈ tu la leh, mvuhˇ hpeuꞈ tawˇ paˉ piˇ leh mvuhˇ shawˉ naꞈ tu la leh, saˍ laꞈ-oˬ, yawˇ kaꞈ ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ htaꞈ ga piˇ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh โทรศัพท์ te loꞈ la law le. Yawˇ kaꞈ 1000 baꞈ le, kuˉ nawehˬ baˬ kanˉ le, liˇ cuˬ meh ve ceˇ, saˍ laꞈ te ve naˍ, maˇ suhˍ le. Yawˇ maˇ k'oˆ laˇ leh, yawˇ meh chi hk'e meh ceh tiˉ k'oˆ laˇ leh, hk'e k'o yawˇ kaꞈ 1000 baꞈ taˇ laˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le. Caˇ keu g'aꞈ keu k'ai keu la keu teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ law k'o na nuˇ caˬ suhˉ meh ve ceˇ mehˍ. Yawˇ kaꞈ 1000 baꞈ taˇ laˇ law le. Yawˇ hk'aˆ k'awꞈ teˇ hk'awˇ chehˇ kaꞈ maˇ k'oˆ laˇ le. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o ma naˆ meh ve ceˇ, ma naˆ kaꞈ 300 baꞈ taˇ laˇ law le. Awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ law k'o awˬ hk'e, maiˉ meh ve ceˇ le. Maiˍ laˇ, maiˍ ceˇ mehˍ le. Yawˇ kaꞈ 300 baꞈ taˇ laˇ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, aˉ nyi htaˇ โทรศัพท์ te leh awˬ hk'e taˇ loꞈ la laˇ ve law. Hk'e k'o chi teˇ hkui g'a taˍ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'e 2600 baꞈ g'a taˍ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ le, nawˬ hui leh awˬ hk'e ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chi teˇ hkui maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ chehˇ ve htaꞈ ga piˇ gaˇ ve, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ paˆ ve law k'o hk'e ngaˬ nyi a htaꞈ caˉ daꞈ laˇ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui maˬ shawˍ hpoˆ leh, shawˍ hpoˆ leh teˇ caˉ k'awꞈ feu piˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ awˬ nyi laiˉ g'aˇ kaꞈ post a mawˬ le. Hk'e k'o hk'e oˇ teˇ g'aˇ tanˇ piˇ awˬ lawn k'o kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ leh hk'e tanˇ piˇ gaˇ leh hk'e, hk'aˬ hk'e te tanˇ piˇ k'ai tuˬ maˇ suhˍ law k'o hk'e, ca hk'aˇ bon leh na hk'aˇ bon kaꞈ teˇ caˉ cawˬ ehˉ tcuhˉ leh oˇ paˇ lo feu piˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o nawˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ k'awꞈ hto ji leh hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e k'oˆ gaˇ ve hk'e teˇ hkui g'a ve 2600 baꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui caˉ leh a ciˉ ma laˇ k'o hk'e, awˬ vuiˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ feu piˇ tuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui kaꞈ taˇ gaˇ law k'o hk'e caˉ daꞈ loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ngaˬ nyi oˉ k'oˍ hk'oˆ bvuhꞈ laˇ ve โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ chi htaꞈ te loꞈ la hpehꞈ a, maˇ heˆ leh saˍ ma na hk'a bon ve hk'aw te loꞈ la kaꞈ hpehꞈ a le. Hk'e k'o chi teˇ hkui caˉ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, a sheh teˇ hkui laiˉ g'aˇ te loꞈ la mawˬ ve nawˬ hui te loꞈ la gaˇ k'o hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Nawˬ hui ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ chi teˇ hkui. โทรศัพท์ te loꞈ la hpehꞈ a le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o, na gaˇ ve maˇ k'oˆ le, ga daꞈ gaˇ ve cawˬ ve law k'o kaꞈ te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'aˬ ma kaꞈ hpehꞈ ve le, saˍ ca kaˇ bawˬ le. Ngaˬ hui dawˇ chiˆ gaˇ chiˆ leh taˇ ve chi awˬ hk'e hk'aˬ nyiˇ baꞈ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Awˬ bon g'a ve le, hk'aˬ ma teˇ hinˉ baꞈ maˇ k'oˆ kaꞈ le, awˇ ngaˇ chi baꞈ laˇ, hkawꞈ chi baꞈ laˇ, aˬ ma te le k'oˆ k'o teˇ g'aˇ ciˉ jaꞈ kuiˬ a law k'o, hpu deꞈ ehˉ chi teˇ deꞈ tawˆ la ve. Hk'e k'o hk'e loˍ chehˇ ve chaw awˬ pon kaꞈ awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, awˬ mawˇ teˇ g'uiˬ taˇ gaˇ, caˬ hk'aˇ teˇ g'uiˬ taˇ gaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ nyi kaꞈ chi teˇ ceuˬ awˬ hk'e awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ yaꞈ k'aw hk'aˇ hk'a dehꞈ maˇ daꞈ sheˍ pa taw leh hk'e feu piˇ maˇ g'a sheˍ mehˍ le. Aˬ miˍ teˇ hkui feu piˇ hpfuhˇ chi a ciˉ hk'aˆ leh le. Hk'e k'o, feu feu laˇ k'o le, a ciˉ feu sha k'oˆ ve naˉ le, oˇ piˇ feu k'o hk'e teˇ pawˆ tiˉ ngaˬ hui nawˬ hui jeˬ nawˬ hui taˇ laˇ k'o teˇ pawˆ tiˉ shu a teˇ pawˆ tiˉ k'awꞈ feu piˇ g'a leh k'oˆ chehˇ ve le. Awˬ lawn k'o le, taˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, saˍ laꞈ luˬ shiˍ nawˉ pawˆ yawˇ caꞈ ka laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ naˉ le, awˬ tehˬ awˬ na loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ gaˬ e tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ โทรศัพท์ te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui nawˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'a peu-eˬ po awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. A tuˬ leh naˍ, oˇ ve g'aw k'ai a sheˍ le, hehꞈ hk'aw miˉ g'aw k'ai leh, le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ Laˇ huˍ yaˇ le liꞈ bvuhꞈ la ve, nawˬ hpaˇ dawˬ k'aw lawˉ loꞈ la lo mehˍ yaꞈ puiˉ a le. Peuˬ a leh awˬ hk'e คอนฟรี ceˇ mehˍ le, Vivo le, haw feu laˇ ve le awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. ได้ยินชัดเจน ceˇ mehˍ le. Awˬ hui hki liˉ maiˍ hpawˇ yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ haw laˬ hehnˇ jaˇ ceˇ leh shehˍ mvuhˇ peuˬ laˇ htaˇ ngaˇ hkawꞈ naˍ liꞈ hk'e htaˇ le. Hk'e k'o hk'e g'a chehˇ laˇ ve awˬ bon le nawˬ hpaˇ dawˬ kaꞈ hk'e k'o hk'e, ngaˬ e kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ mawˇ nuˆ leh awˬ g'aˇ peꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ mehˍ, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ mehˍ ceˇ le awˬ bon jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ hui hki liˉ maiˍ awˬ hpawˇ kaˆ a ceˇ mehˍ le, kaˆ k'o aˉ boꞈ hk'a leh k'awꞈ zuhꞈ le. A shu bawˆ yehˆ, a shu bawˆ yehˆ te ve law le. Na chehˇ ve mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ, kaˇ daꞈ ceˇ awˬ bon jaˇ le. Na bon law k'aw k'oˆ leh maˇ leh ceˇ laˬ mehˍ ceˇ le, na bon teˇ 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 feu laˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Chehˇ sheˍ lawˬ ครับ ceˇ le, nawˬ hpaˇ dawˬ chehˇ laˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Meˇ kaꞈ nyi ma suhˍ awˬ ha feu laˇ ve laꞈ sheh htaˇ ve le, awˬ ha feu laˇ beuꞈ awˬ hpu siˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, shu ni maˇ k'oˆ, hk'aw dawˬ dawˬ maˇ k'oˆ, bon ni daˇ maˇ k'oˆ, caˬ haˉ law cawˬ laˇ maˇ k'oˆ le, nawˬ niˆ maˇ k'oˆ le. Hk'e k'o hk'e kaꞈ tuˉ awˬ ha feu taˆ laˇ ve, nyi ma suhˍ awˬ ha feu tawˆ laˇ ve awˬ bon jaˇ le. Bon ni daˇ k'oˆ leh hk'e ผมก็เจ็บเอวมากเลย มันก็ไม่เป็นอะไรนะ ceˇ le. โควิด hpehꞈ ve chi awˬ hk'e cawˬ naˍ ve kaꞈ, a caˉ daꞈ naˍ, caˉ daꞈ laˇ. Caˉ daꞈ ve ceˇ mehˍ, oˉ k'oˍ kaꞈ naˍ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e le โทรศัพท์ haꞈ piˇ a shaˍ, hello. Nawˬ mawˇ nawˬ ha haꞈ, nawˬ mawˇ ngaˬ haꞈ k'ai yoˬ. Hello. Hello. Heˇ. Kaˇ-oˬ mehˍ, kaˇ-oˬ mehˍ. Eˬ, a piˇ-oˬ, eˬ, eˬ, awˬ bon teˇ hk'aˇ ve le a piˇ nawˬ. Hk'aˬ lo chehˇ chehˇ le. Awˬ bon jaˇ, awˬ bon jaˇ. Eˬ, awˬ bon jaˇ le, taˇ piˇ gaˇ ve ceˇ, yawˇ kaꞈ le, chaw mawˇ kaꞈ le. G'uiˬsha awˬ bon daꞈ piˇ. Eˬ, le hk'aˬ ma cawˬ hk'aˬ ma taˇ piˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, chaw mawˇ chi nyi ma tu jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw mawˇ gaˬ laˇ k'o hk'e g'a hpawˇ chi hk'e i jaˇ ve yoˬ le. Chaw mawˇ a ma te le k'o kanˉ ma te caˇ leh le, chaw mawˇ ve g'a kuiˬ g'a hk'aˇ teˇ hk'aˇ teˇ cawˬ naˉ ce hk'aw a cuˇ yaꞈ ga laˇ ve le. Hk'e k'o chaw mawˇ kaꞈ awˬ bon daꞈ mehˍ. Chi teˇ ngaˇ hkawꞈ a pa awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'aw lo le chaw mawˇ hpu kaꞈ 100 baꞈ taˍ leh 250 baꞈ k'awꞈ g'a htehꞈ ve. Hk'e k'o baꞈ hk'oˆ co hk'aw kaꞈ g'a ve 50 baꞈ leh teˇ lawˬ. Chaw mawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ le, g'a chehˇ lawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ hui โทรศัพท์ te loꞈ la gaˇ ve law k'o chi teˇ hkui awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ le. Nawˬ hui g'aw piˇ a loꞈ. Chaw paˇ ve g'aw poˬ le. A moˍ ve, chaw paˇ ve kaꞈ tuˉ ha e chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve le ha g'aw piˇ. รักกันไปนิรันดร์ k'oˆ leh le, เคยเป็นโควิดแล้วปวดกระดูกมากเลย ค่าดีเจเหนื่อยมากด้วย Heuˬ ve cawˬ ve yoˬ mehˍ le, heuˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ ma naˍ law ma le, awˬ tcuhˉ awˬ ma le hk'e k'o hk'e, teˇ pawˆ pawˆ law k'o hpoꞈ ve le, oˇ hk'e cawˬ ve law mehˍ le. Na miˆ uˍ caˇ ceˇ mehˍ le, yawˇ kaꞈ tcuh ve hk'e nawˉ nawˇ chehˇ ve le hui taꞈ hpawˇ. Awˬ lawn Saˍtanˍ htoꞈ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ lawn Saˍtanˍ htoꞈ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ, naˍ liꞈ hpaw ca k'oˆ leh le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon kaꞈ na laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. ง่วงมากเลย แต่ก็อยากฟัง ceˇ le, zuhꞈ mvuhˇ geuꞈ jaˇ kaꞈ na gaˇ heꞈ ve ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le. Viˉ la va ca kaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ saˍ laꞈ teˇ ca ha lehˬ puiˉ jaˇ ceˇ. Kaꞈ cha tuˉ maˇ g'a dawˬ a mehˍ le. Kaꞈ cha maˇ g'a te sheˍ leh maˇ g'a dawˬ mehˍ. Teˇ pawˆ k'o, teˇ pawˆ kaꞈ cha g'a te laˇ law k'o, kaꞈ cha kaꞈ dawˬ a leh, hk'e te k'o haˉ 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 te leh hk'e yaꞈ puiˉ haˉ hk'e le k'ai tuˬ naˉ le. Cawˇ lawˬ kuiˬ lawˬ e dawˬ le naˆ tsuhˇ ceh te le. Meuꞈ keu suhˍ piˇ laˇ ve หัวใจที่หายไป le, 75 maˬ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o maˇ cawˬ k'o le, saˍ ca hkaˇ bon a hk'e te tuˬ le, zuhꞈ teˇ yuˬ. Le โทรศัพท์ te loꞈ la kaꞈ maˇ cawˬ la, comment chi awˬ hk'e chi hk'e ceh tiˉ g'aw g'a la mehˍ viˉ nyi hpaˍ le. Viˉ hk'e k'oˆ le, viˉ taˍ hk'aˇ de, ve taˍ hk'aˇ hk'e k'o le, ngaˬ aˉ nyi aˉ nyi aˉ nyi htaˇ yoˬ le. Pehˇ k'oˍ teˇ k'oˍ mawˬ ve k'oˆ ma. Nawˬ ceˇ, vehˇ ta hk'a dehꞈ keu, keu haꞈ mehˍ maˇ mawˬ k'o ceˇ. Vehˇ ta hk'a dehꞈ keu k'oˆ cawˇ la le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ mehˆ kehˬ awˬ k'oˆ leh mehˆ kehˬ awˬ. Ngaˬ kaˇ g'aꞈ k'o le, mehˆ kehˬ maˇ keu k'o kaˇ g'aꞈ maˇ g'a leh, luˬ aˉ hk'e jaˇ leh kaˇ hk'aw teˇ keu a ve k'oˆ ma. Kaˇ g'aꞈ htaˇ oˬ, luˬ aˉ k'o le maˇ yuˬ laˇ k'o kaˇ g'aꞈ k'ai maˇ laˬ ve a. Ngaˬ ve k'o keu maˇ hpehꞈ awˬ lawn teˇ paˉ hkuiˇ laˇ ve k'oˆ ve, kaꞈ tuˉ hk'e te ve mehˆ kehˬ chi teˇ maˬ k'oˆ g'a nyi bawˬ jaˇ. Nawˬ yaˇ yehˇ k'aˉ lo hk'e le vuiˬ ve mehˆ kehˬ. Hk'e kaꞈ teˇ pa shehˆ lawˬ shehˆ lawˬ piˇ a ve mehˍ le. Nawˬ teˇ g'aˇ k'oˆ hk'a dehꞈ maˇ nyi le. K'awꞈ hkuiˇ laˇ law, ngaˬ yaˇ te hkuiˇ laˇ leh naˍ, ngaˬ te hkuiˇ leh naˍ suhˍ le. Yaꞈ ve paˇ taˇ caꞈ. Eˬ le, hk'e k'o naˉ le, pehˇ k'oˍ teˇ k'oˍ mawˬ ve k'oˆ ma. A ma pehˇ k'o naˉ saˍ ca hkaˇ bon a. Pehˇ maˇ k'ehꞈ. Ngaˬ pehˇ maˇ yuˬ jaw le, pu tuˉ chaw laˬ tawˇ pehˇ g'awˬ chi laˇ. A sheh awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ keu mawˬ le. Pehˇ g'uiˬ tehˬ tehˬ yoˬ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e te suhˍ le k'oˆ k'o, teˇ maˬ yawˇ pehˇ oˇ ve k'awehꞈ aꞈ keu a ve awˬ g'uiˬ hk'a biˇ le laiˉ k'awehꞈ cawˬ mawˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e, nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e, mehˆ shiˍ kaꞈ hpu loˉ e tehꞈ mawˬ le. Mawꞈ k'aw kaꞈ meuˇ g'uiˬ kaꞈ loˉ e hpehꞈ awˬ lawn. Pehˇ cheꞈ a leh naˍ awˬ hpawˇ vaˇ piˇ naˍ teˇ awˬ maˇ suhˍ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ gaˇ ve awˬ tcuh pehˇ g'uiˬ tehˬ tehˬ ve yoˬ mehˍ k'o, ngaˬ kaꞈ g'a ga vuiˬ laˇ gaˇ ve le teˇ kawꞈ kawꞈ teˇ k'o le. ฮัลโหล สวัสดีครับ ฮัลโหล Nawˬ k'awꞈ g'uiˬ tawˆ la lawˇ ne, hk'e te leh naˍ. Nawˬ uˉ te maˇ laˬ. Yoˬ, yoˬ. Yoˬ, yoˬ mehˍ, yoˬ mehˍ. 17 hk'awꞈ biˇ a ve. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ paˇ pehˇ chehˇ k'o hkawꞈ shehˉ teˇ nyi hk'e liˇ a la yoˬ naˍ kaꞈ. Chi mvuhˬ la puiˉ jaˇ leh. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. A lo a yiˇ hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ chaw yaˇ chi awˬ hk'e chiˇ mvuh daꞈ ve, taˍ uiˍ yawˇ yaꞈ daꞈ ve chi awˬ hk'e teˇ g'aˇ k'oˆ leh daꞈ jaˇ ve yoˬ. Luˬ ve shiˆ, luˬ tuˬ shiˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ha lehˬ ve cawˬ ve le. Baˆ law g'uiˬ law kaꞈ g'a cawˬ ve chaw yaˇ chi awˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ beuꞈ suh beuꞈ kaˇ tiˉ tehꞈ k'o, awˬ fuiˉ naˬ suh la k'oˆ a sheh shaˍ ma na hk'aˇ bon k'oˆ meuˬ ve, daꞈ ve awˬ tcuhˉ te caˇ tuˬ ve maˇ k'oˆ le, oˇ ve naˆ tsuhˇ awˇ ngaˇ ceuˬ g'a caˇ la naˉ. Laˇ oˬ ve mehˍ. Eˬ, yoˬ mehˍ. Oˇ ve, ngaˬ kaꞈ tcuhˉ ve aˉ baˬ oˇ taˇ piˇ gaˇ leh k'oˆ ma ba chi. Haiˬ, haˉ k'oˆ piˇ. Teˇ hkui shaˍ ca hk'a bon k'awˇ laˇ piˇ ba chi shaˍ ca hk'a bon haˉ k'oˆ piˇ. Ba chi กรุงศรี mehˍ, กรุงศรี ธนาคารกรุงศรี หมายเลข 22 Teˇ hkui sheˍ bvuhꞈ a. Hpehꞈ a le. Chaw hk'oˆ taˆ laˇ cawˇ leh le teˇ hkui sheˍ. Cawˇ hk'oˆ bvuhꞈ keu piˇ a chaw. Nawˬ haˉ k'oˆ piˇ chi ka leh ngaˬ chaw 22 teˇ hkui sheˍ ceˇ. 11 33 1674 74. Teˇ pawˆ k'awꞈ na mehˍ k'oˆ a laˇ. 22 11 33 1674. 74. กรุงศรี mehˍ laˇ, กรุงศรี. กรุงศรี. Cawˇ awˬ hk'oˆ taˆ oˬ mehˍ le. Cawˇ awˬ hk'oˆ taˆ laˇ law mehˍ le, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ hui ve กรุงศรี กรุงศรี ธนาคารกรุงศรี k'oˆ chehˇ yehˬ. Oˇ ve nawˬ, cawˇ awˬ hk'oˆ ngaˬ nyi a meuˇ kuiˬ oˉ k'oˍ hk'oˆ yuˬ taˆ laˇ oˬ ve le, g'uˇ suhˍ paˇ ve teˇ maˬ mehˍ. 22 11 33 1674 le chi ve awˬ hk'e, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ maˇ miˬ paˇ awˬ le nawˬ meuˇ shaˍ hpawˇ yehˬ aˬ miˍ toꞈ ve chaw htaꞈ ga piˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, cawˇ ve htaꞈ te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ bon te leh awˬ hk'e, taˇ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ le awˬ meh kaꞈ a ciˉ hto laˇ sheˍ. Hk'e te leh awˬ hk'e hpu loꞈ laˇ, hpu oˬ laˇ law k'o a ciˉ k'oˆ laˇ mehˍ le. Awˬ bon jaˇ le. I ve kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e kaꞈ maˇ k'oˆ mehˍ, viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui taˇ piˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e awˬ bon g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o เบอร์โทรศัพท์ tuˉ k'o chaw paˇ ve le, yaꞈ hk'aˇ oˇ shaˍ ca hk'a bon awˬ hk'oˆ ve mehˍ le, หมายเลขบัญชี le. OK. Bon jaˇ mehˍ, k'awꞈ kaꞈ ve le naˍ. Awˬ bawˇ lawˇ fuˍ chaw kaꞈ nyi ma daꞈ jaˇ mehˍ le laiˉ g'aˇ. A suhˉ htaˇ kaꞈ te loꞈ la ve laiˉ g'aˇ lawˬ le, ngaˬ hui naˆ chi naˆ yaweh te piˇ htaˇ maˇ k'oˆ le. Haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ pon maˇ k'oˆ te loꞈ la. Hkehˇ la laˇ, hkehˇ la laˇ. Awˬ, daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ. Awˬ bon jaˇ, awˬ bon jaˇ. Hk'e le, g'a kaˇ k'ai peuˬ le, shaˍ ca hk'a bon a. Chaw เบอร์โทร mehˍ le. เบอร์โทร maˇ te kaꞈ teꞈ chiˉ mehˍ le. Maˇ awˬ ve suhˍ hehˉ le. Le, hk'e k'o เบอร์โทรศัพท์ k'o chi hawˉ k'awꞈ te laˇ oˬ mehˍ le, shaˍ ca hk'a bon a. Coˇ naˍ k'o หมายเลขบัญชี le hk'e k'o le, oˇ laˇ gaˇ ve law k'o le coˇ ve hk'oˆ taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le, หมายเลขบัญชี a ma naˉ กรุงศรี le, กรุงศรี le, ธนาคารกรุงศรี le, coˇ ve hk'aw oˇ kaˬ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui YouTube hk'aw kaꞈ teˇ g'aˇ na loꞈ la law le, บัญชี a ciˉ peꞈ a k'oˆ law le, nehˬ niˇ mehˍ le. Coˇ tawˆ la law mehˍ le, coˇ awˬ hk'oˆ le tehꞈ a laˇ oˬ mehˍ le. Le, hk'a kaꞈ bvuhꞈ piˇ le chaw laˇ. Yawˇ k'oˆ piˇ a k'oˆ ve laˇ hk'e k'o le. Hk'a tuˬ kaꞈ laˇ. Nawˬ haˉ k'oˆ k'ai ngaˬ bvuhꞈ ka laˇ le. Le hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ htaˇ shu ga laˇ paˍ cawˬ k'o neˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve naˉ le. Huiˍ jaˇ chehˇ htaˇ, haw jaˇ chehˇ htaˇ huiˍ jaˇ le. Iˉ kaˆ suhˉ htaˇ shu teˇ g'aˇ g'aˇ leh iˉ kaˆ chi mehˉ taw laˇ law k'o neˇ kaꞈ nyi ma kaꞈ hk'a sha sha, awˬ g'aˇ kaꞈ hk'a mawˬ mawˬ e k'ai ve, mehˆ kaꞈ pawehˇ e k'ai ve, hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ leh awˬ hk'e meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ chehˇ ve, yehˬ aˬ miˍ toꞈ leh awˬ teꞈ chiˉ kaꞈ beh zuhꞈ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ naˉ. Cehˬ hkui cehˬ teˇ leuˉ ve teˇ moˍ law k'o kaꞈ hpehꞈ haˍ jaˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ le, Laˇ huˍ k'oˆ laˇ ve teˇ htaˇ Laˇ huˍ teˇ moˍ tiˉ yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma Laˇ huˍ naˆ, Laˇ huˍ nyiˉ, Laˇ huˍ suh, Laˇ huˍ meuˇ teuˬ, Laˇ huˍ aˬ ma kaꞈ Laˇ huˍ ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Laˇ huˍ k'oˆ laˇ ve chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e nawˬ hui leh ga piˇ gaˇ law k'o hk'e co ve, beu co ve htaꞈ te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Hello. Hoˇ. Ngaˬ kaꞈ taˇ piˇ gaˇ jaˇ hk'e kaꞈ ngaˬ kanˉ maˇ te g'a leh ngaˬ paw htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ kanˉ te g'a leh ngaˬ yaˇ kaꞈ maˇ jaˇ leh taˇ piˇ tuˬ hpu baˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ awˬ le, maˇ cawˬ k'o. G'uiˬsha geh bon lawˬ feu piˇ ve ceh tiˉ yoˬ le. Teˇ hkui ngaˇ ha teˇ g'aˇ loꞈ la lawˬ le, bon lawˬ piˇ le. Daꞈ ve yoˬ le, daꞈ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ awˬ le. Awˬ bon jaˇ. Teˇ g'aˇ oˇ laˬ awˬ lawn hpi meh ve teˇ g'aˇ le. Awˬ bon jaˇ le, co awˬ hk'oˆ nyi le, หมายเลขบัญชี le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le hk'e k'o hk'e, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ daꞈ ve nyi ma hk'aw lo dawˇ tawˆ la ve chaw le. Shu htaꞈ ga piˇ gaˇ oˇ hk'e ceh dawˇ g'a kaꞈ, oˇ ve chi hk'e ngaˬ hui haꞈ k'aˉ puiˉ ve haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o hk'e, ngaˬ hui kaꞈ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Awˬ nyi ma hpi teˇ g'aˇ kaꞈ le, ngaˇ ha baꞈ, ngaˇ ha baꞈ ve hk'aˬ teˇ g'aˇ naˍ maˇ suh teˇ g'aˇ k'awꞈ oˇ loꞈ la law. Aˉ heˆ neˬ le chaw ngaˇ ha baꞈ loꞈ la ve le. Le ngaˇ ha baꞈ le. Awˬ nyi ma hpi meh ve teˇ g'aˇ kaꞈ le. Hello. Hello. A ka le naˍ le. Oˇ. Nawˬ ma mvuhˇmiˬ paˇ oˇ ve, ma mvuhˇmiˬ paˇ mawˇ teuˬ hk'aˆ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ viˉ ma taˇ tcuhˉ shaˍ gaˇ la k'oˆ ma. K'oˆ piˇ hpehꞈ ve, k'oˆ piˇ hpehꞈ ve. Yoˬ law, nyi ma chi teˇ g'aˇ law le ngaˇ ha baꞈ lo oˇ loꞈ la ve นางสาวรัชนีกร จะอือ ceˇ. Ngaˬ viˉ ma na miˇ htu a ngaˬ maˍ le taˇ tcuhˉ yaw gaˇ leh beu htu chaꞈ te law k'oˆ piˇ a. Nawˬ viˉ ma k'awꞈ chehˇ ve naˉ. Nawˬ oˇ ve mawˇ teuˬ hk'aˇ, mawˇ teuˬ hk'aˇ. Aˬ ma meh ve le yawˇ. Naˍ miˇ suhˉ meh ve. Naˍ miˇ suhˉ le. Oˇ hk'e, naˍ miˇ suhˉ meh ve mawˇ teuˬ hk'aˇ awˬ chehˇ ve le. Mawˇ teuˬ hk'aˇ awˬ chehˇ ve naˍ miˇ suhˉ meh ve. Nawˬ nyi ma aˬ ma meh le nawˬ. Nawˬ nyi ma maˍ leˆ htaꞈ awˬ hkawˇ kaˇ law k'o, a ciˉ caˉ daꞈ k'awꞈ la ceˇ mehˍ. เบอร์โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ 083-983-3170 le. Nawˬ nyi ma maˍ leˆ shaˍ laˇ ve yoˬ le. Kaˇ k'oˆ piˇ ve yawˇ kaˇ k'ai ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e awˬ kaˍ awˬ nu chehˇ ve chaw, mawˇ teuˬ hk'aˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ g'a kaˇ law k'o, a ciˉ k'oˆ piˇ a le. Awˬ viˉ ma, aˬ ma meh naˉ. Oˇ hk'e mehˍ le nawˬ oˇ ve k'o te leh oˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la law. Oˇ hk'e le. Awˬ bon jaˇ le, tawˇ shaˍ feu daꞈ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve law k'o le, nawˬ hui shiˍ daꞈ law k'o awˬ bon te leh hto piˇ a le. Le, hk'a dehꞈ nyi mawˬ ceˇ k'oˆ ma shaˍ ca hk'a bon a. Co maˍ leˆ ba chi a. Nyi ve te piˇ a cawˇ le naˍ le. Chi kaˇ caˇ mawˬ le. Faiˇ ve cawˇ ni le. Faiˇ ve cawˇ mawˬ daꞈ ve yoˬ. Maˇ mawˬ daꞈ law k'o yaˇ teˇ hpaˍ g'a nyi tcuh ve le. Oˉ k'oˍ heh jaˇ nyi ve, teˇ jawˬ le te leh, le teˇ jawˬ le kaꞈ yaꞈ piˇ le, laꞈ sheh maˇ gaˬ daꞈ le cawˇ le. Teˇ kaˬ laˇ cawˇ awˬ hk'oˆ cawˇ ve yoˬ le, a naw htehꞈ ve le. Oˉ k'oˍ kaꞈ teˇ paˉ le jawˬ paˆ. Oˇ hk'e le hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ le, taˇ loꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ awˬ nyi ma le, taˇ loꞈ la ve k'o hk'e, a ciˉ hto laˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve chaw maˇ te le k'oˆ k'o hk'e, ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ mehˍ le. รัชนีกร จะอือ ceˇ le, taˇ loꞈ la leh ngaˇ ha baꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ. Oˇ hk'e le, taˇ loꞈ la ve kaꞈ le, nawˬ g'a taˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ ca kuiˬ g'a kuiˬ k'ai kuiˬ g'a kuiˬ teˇ kaˬ le le kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon daꞈ piˇ le. หมายเลขบัญชี teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ a heꞈ shaˍ ca hk'a bon. หมายเลขบัญชี 22 2211 33 1647 laˇ. Maˇ heˆ, 1674. 74 mehˍ. 1674. 1674. 1674 mehˍ le. 1674 k'oˆ yaˇ. Yoˬ yoˬ, nawˬ a shehˉ nawˬ 1764 te law ve a, 1764 k'o maˇ cawˇ mehˍ. 74. กรุงศรี กรุงศรี mehˍ, ธนาคารกรุงศรี mehˍ. Oˇ, 200 บาท teˇ g'aˇ le, aˬ ma meh le naˍ nawˬ. Sheh hkaˇ ceˇ nawˬ, sheh hkaˇ e. Ha k'awꞈ k'oˆ piˇ nawˬ chi paˆ ha ca, sheh hkaˇ meh ve ceˇ. Nawˬ oˇ ve ธนาคารกรุงศรี hk'a k'oˆ piˇ a. 200 บาท le awˬ bon jaˇ mehˍ. 331674 le. Awˬ, mawˬ mawˬ loꞈ la oˬ le, awˬ bon jaˇ le mawˬ le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ. Awˬ bon jaˇ, awˬ bon jaˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le. Sheh htaˇ 500 teˇ g'aˇ taˇ loꞈ la ve awˬ hpaˍ taˆ e hpawˇ chehˇ ve ceˇ, yaꞈ hk'aˇ taˍ chi liˇ hpawˇ kanˉ te ca chehˇ ve ceˇ le. G'a la k'oˆ piˇ nyi. G'a laˇ. Teˇ pawˆ k'awꞈ te a nyi, a yehˇ yehˇ le teꞈ chehˇ te a nyi le. Hk'a lehˬ chehˇ nyi mehˍ, nawˬ meh maˇ hawˍ leh le. 2211331674 le. Chi oˇ ve ไลฟ์สด hk'oˆ nyi a ve k'o ngaˬ awˬ hk'oˆ bvuhꞈ nehˉ a ve yoˬ le, teˇ hkui le coˇ awˬ hk'oˆ. Chi teˇ hkui nawˬ hui ไลฟ์สด ve nyi chehˇ la k'o, coˇ k'oˍ hk'oˆ ve โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Haˉ g'a nyi g'a nyi, aˬ maˇ cawˇ k'o k'awꞈ k'oˆ laˇ, maˇ heˆ teˇ kuiˬ teˇ hk'aˇ oˇ piˇ k'o maˇ heˆ oˬ le. ออมสิน maˇ heˆ, กรุงศรี mehˍ. ธนาคารกรุงศรี mehˍ, ออมสิน mehˍ mehˍ. ธนาคารลูกพี่ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve. Maˇ cawˇ ve กรุงศรี กรุงศรี. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ a, หมายเลขบัญชี กรุงศรี กรุงศรี mehˍ, กรุงศรีอยุธยา ออมสิน mehˍ, กรุงศรี mehˍ. ธนาคาร suhˉ lehˬ ve, suhˉ lehˬ ve. กรุงศรี te ve กรุงศรี. Caˉ yeˬ yeˬ te, caˉ yeˬ te mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ le, shawˉ pawˍ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ ve. Awˬ hpawˇ miˇ ma nyi ma gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo le. Yoˬ yoˬ, chi yoˬ le, a hk'aiˍ ve sehˆ ve. Chi maˇ heˆ, chi maˇ heˆ. Caˉ yeˬ yeˬ te leh yehˇ k'o daꞈ paˍ miˇ a. Awˬ bon te ve chi awˬ kiˍ tuˬ maˇ loˍ le, viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Aˬ teˇ hkui te maˇ g'a teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ mehˍ. Awˬ bon jaˇ, awˬ bon jaˇ. Awˬ bon jaˇ le, hk'e k'o laiˉ g'aˇ oˇ loꞈ la chehˇ-oˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le teˇ g'aˇ 200 500 le, loꞈ la-oˬ le, 700 baꞈ k'awꞈ g'a-oˬ naˉ le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le. Le awˬ viˉ ma sehˉ hk'am ceˇ le, sehˉ hk'am ceˇ le. Sehˉ hk'am chaw hk'e chaw ciˇ maˍ chehˇ ve le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ hpaꞈ taˆ-e hpawˇ chehˇ ve ceˇ le. Teˇ g'aˇ hk'e ma naˉ, ราชนิกร caꞈ uiˍ le, 500 baꞈ uˉ keu laˇ taˍ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, taˇ loꞈ la ve teˇ laꞈ sheh le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw le teˇ g'aˇ tcuhˉ g'a ga taˇ laˇ kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ-e tuˬ yoˬ le. Le, chaw pawˆ kaꞈ 100 baꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ loꞈ la-oˬ lawˬ le. Le, 100 baꞈ yoˬ laˇ. 100 baꞈ. Awˬ meh kaꞈ ciˉ hto laˇ mehˍ le, 100 baꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ loꞈ la lawˬ le. Hk'aˬ ma cawˬ k'o hk'aˬ ma yoˬ le. Ga daꞈ ve k'oˆ laˇ ve teˇ htaˇ hk'aˬ nyiˇ baꞈ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ haꞈ ve htaꞈ pa taw le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ-oˬ. Chi รายการ hoˆ a haꞈ le shaꞈ chi hk'a bvuhꞈ a teˇ hkui k'awꞈ caˇ loꞈ la piˇ le. Hk'e k'o yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve lehˬ le chi hk'e ma ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, haˉ k'awꞈ haꞈ piˇ a sheˍ. Hello. Yoˬ. Hpehꞈ-aw hpehꞈ-aw. Hk'aˬ ma kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ daꞈ nyi leh, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo law ve a mvuhˬ suhˉ suhˉ nyi htaˇ oˇ piˇ a te a ve. Yaꞈ nyi shaˍ chaw paˉ ngaˬ shaˍ suhˉ htaˇ ngaˬ hui feu laˇ ve, ngaˬ hui chaw paˉ na tehˉ k'oˆ ve leh na miˇ k'oˆ ve ngaˬ hui awˬ moˍ yaꞈ nyi shaˍ. Awˬ suhˉ htaˇ teˇ pawˆ feu laˇ ve yoˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ e. Oˇ ve Covid hpehꞈ ve htaꞈ ga ve. Miˬ yehˬ toꞈ ve k'o ngaˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ awˬ ngaˇ lehˬ awˬ ngaˇ lehˬ hk'e feu laˇ leh, oˇ hk'e htaˇ k'o na tehˉ k'awꞈ k'oˆ piˇ a ve laˇ. Hpehꞈ a hpehꞈ a hpehꞈ a, awˬ bon uiˍ jaˇ e. Yaꞈ puiˉ nawˬ paˇ ve chi htaꞈ g'a nyi ve ngaˬ kaꞈ. Awˬ bon uiˍ jaˇ e. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ tawˇ paˉ maˍ laˇ ve, a ve te maˍ laˇ ve nyi sha jaˇ k'oˆ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve. Awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Nyi ma cawˬ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Te laˇ gaˇ jaˇ, hk'aˬ hk'e kaꞈ te laˇ gaˇ jaˇ kaꞈ maˇ te puiˉ le kaꞈ maˇ bvuhꞈ puiˉ k'oˆ ve. Chi teˇ shiˉ a shiˉ nyi htaˇ k'o ngaˬ na tehˉ a ngaˬ hui ceh taꞈ a nyi a ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ moˍ ve laˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ suhˉ nyi htaˇ hk'e le te a laˇ leh yaꞈ suhˉ nyi htaˇ yawˇ feu laˇ ve oˇ hk'e te feu laˇ piˇ. Hpehꞈ ve yoˬ, hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ. Le, peu eˬ yuˬ te maˇ peu eˬ hpehꞈ-oˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'e ha lehˬ puiˉ jaˇ leh naˉ, ha k'aˉ puiˉ ve le. Ha lehˬ puiˉ le, nyi ma daꞈ jaˇ le. Awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi maˇ heˆ kaꞈ cawˬ kaꞈ chi maˇ heˆ taˇ piˇ a gaˇ ve, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve kaꞈ k'awꞈ taˇ piˇ a gaˇ ve chaw cawˬ ve, chaw mawˇ kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve law le. Yaˇ nehˬ maˇ k'oˆ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, hk'e k'o hk'e neˇ hui nyi ma cawˬ law k'o kaꞈ awˬ bon g'a ve yoˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve lehˬ chi ma e ceh tiˉ yoˬ le. Yoˬ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ g'a kaˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e te leh zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ le, chehˇ sha cawˬ sha leh G'uiˬsha awˬ haꞈ shaˉ piˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ. Shaˍ caˬ hkaˇ bon maˇ k'ai hpehꞈ leh mehˍ. Hello. สมเด็จ mehˍ a ve สมเด็จ. Ngaˬ ha baˬ ve laˇ. A ma meh le. A ma meh le naˍ, awˬ nyi ma nawˬ. Le, loꞈ laˇ-oˬ mehˍ, loꞈ laˇ-oˬ mehˍ le. Baˆ lawˇ fuˍ ve le. Ngaˬ ha baˬ taˇ loꞈ la-oˬ law le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Ngaˬ huiˉ ma awˬ cuˬ g'a tcuhˉ laˇ ve ceh ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, teˇ g'aˇ le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le. Awˬ hk'e le, yaꞈ puiˉ kaꞈ teˇ hinˉ hpaˇ tuˉ g'a awˬ lawn le, shaˍ caˬ hkaˇ bon le. Lawˬ le, hk'e k'o hk'e, ngaˬ nyi a kaꞈ, oˇ, shawˉ โทรศัพท์ maˇ g'a haꞈ laˇ law k'o kaꞈ, mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ te laˇ hpehꞈ-oˬ le. A ma te le k'o, shawˉ chi ngaˬ taˇ vaˇ law k'o hk'e jeˬ daꞈ ve cawˬ leh, hk'e k'o โทรศัพท์ ngaˬ ve naˍ baꞈ chi teˇ maˬ maˇ g'a te keu laˇ law k'o, shaˍ ma na hk'aˇ bon ve te keu piˇ a kaꞈ hpehꞈ-oˬ le. A ma te le k'o k'o, shawˉ ngaˬ jeˬ daꞈ chaw law. Ngaˬ kaꞈ jeˬ daꞈ ve shawˉ. Hk'e k'o hk'e mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ k'awꞈ te keu laˇ kaꞈ hpehꞈ-oˬ le, chi hk'e le ve awˬ yanˇ htaˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui k'ai yoˬ le, shaˍ caˬ hkaˇ bon a, yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ.